רבותי, איך זאג יעצט, דאס איז א דרשת שבת הגדול געווען, פונעם גאון וקדוש רבי אלי' גוטמאכער, ידוע וואס עס שטייט אין יעדע שס גמרא, דאך דא סוף מסכתא, געווען א תלמיד פון רבי עקיבא אייגער, ער האט דאך געהייסן דער גריידיצער צדיק, רבי אלי'. די זעלבע ווערטער, מען באלד פון שטייט אין קאזשניצער מגיד עבודת ישראל, און די זעלבע ווערטער געווען צו ראשי שבת הגדול פון אפטער רב. מיר הייבן אן מיט ר' אלי' גוטמאכער, רבותי ווייל ער שניידט מיט דעם שטיקער, שטיקער שניידט ער דא, און די מעשה איז געווען אזוי, ער האט געזאגט דעם שבת הגדול דרשה, תקצ"ח, איבערגעחזרט תר"ב שבת הגדול, מוצאי שבת הגדול האט ער זיך אוועקגעזעצט און האט עס אפגעשריבן און האט געהייסן להפיצו בכל תפוצות ישראל מקצה העולם עד קצהו מען זאל וויסן אין וואסערע נאכט מען גייט אריין, מען זאל וויסן וואס דער פלייש און ביין קען מאכן אין דעם נאכט, מען זאל וויסן וואס דא טוט זיך אין דעם נאכט, און ס'איז כדאי רבותי די ווערטער אריינזעצן אין מח פלייש און ביין זאל עס נישט ארויסגיין פון מח. ער הייבט אן מיט א קשיא, אלע געדענקען יעצט געליינט די מגילה פאר דריי וואכן ויעבור מרדכי, די גמרא זאגט אין מגילה ט"ו וואס איז געווען ויעבור מרדכי אמר רב שהעביר יום ראשון בתענית האט געפאסט ליל שימורים, פארוואס האסטו געפאסט? ווייל ס'איז געווען א גזירה? ווען איז די גזירה? די אנדערע יאר י"ג אדר, וואס דארפסטו יעצט פאסטן ליל שימורים? קענסט פאסטן נאך פסח ליל שימורים. און בכלל זאגט ער די אידישע פאלק ווייסט אז מבטל זיין א גזירה איז ראש השנה, יום כיפור, עשרת ימי תשובה, חודש אלול, נישט ליל שימורים, וואס איז ליל שימורים פאסטן? וואס די פאסטן? ער הייבט אן דעם בריוו אז די עולם זאל וויסן, אזוי שרייבט ער דארט אין פייער, מען זאל וויסן אז איינער וואס איז געבוירן געווארן לא עלינו ולא עליכם מיט א מזל רע, צי דאס איז ער מפרט יעדע זאך באריכות, איך נעם ארויס ממש די תמצית, נעם מפרט, צי ביסט געבוירן געווארן מיט א מזל רע לא עלינו אין בנה, צו ער האט נישט קיין קינדער, צו לא עלינו צער גידול בנים. און מפרט ווייטער, זאל ער וויסן, זאלסטו וויסן אין דעם נאכט וועסטו עס מבטל זיין, אין דעם נאכט מוזטו געהאלפן ווערן. צי ס'איז בחיי, וואס איז דאס בחיי זאגט ער, איז אויך מפרט, לא עלינו מחלות שונות ומשונות, ער זעט צו, ווייל ס'איז די מזל מיט דעם געבוירן געווארן, דאס איז זיין סדר, זאלסטו וויסן אין דעם נאכט וועסטו מאכן א אנדערע סדר פון ניסים. און ער מפרט ווייטער במזוני, איז ער אויך מפרט, ער שרייבט דארטן וואס הייסט במזוני, אז ווי ער לייגט א האנט ווערט כחומר חותם, ווייסט וואס איז כחומר חותם? ס'איז דא א איד וואס ווי ער לייגט א האנט האט א מזל טוב, ווי ער לייגט א האנט ווערט גאלד. מענטש איז מצליח. דא א מענטש וואס ווי ער לייגט א האנט ווערט לא עלינו אייזן. ווי ער לייגט א האנט ווערט אייזן. לא עלינו א ביש גדה, א שלעכט מזל. זאל דאס נולד במזלו הרע, זאל ער וויסן אין דעם נאכט וועט משנה זיין. פארוואס? דאס שטייט אין מדרש בלילה ההיא, אלע ווייסן בלילה ההיא נולדה שנת המלך, אלע ווייסן די גמרא זאגט דאך געווען ליל שימורים, נולדה שנת מלכו של עולם, שטייט אין מדרש אמר אלוקיה של אומה זו עסוק הוא להיות עושה להם ניסים בלילה הזה, דער אייבערשטער איז עסוק אין דעם נאכט צו מאכן ניסים, איר האט אמאל געהערט אזא ווארט דער אייבערשטער איז עסוק? געהערט אמאל? עסוק? אזוי שטייט אין מדרש, אלוקיה של אומה זו עסוק הוא להיות עושה להם ניסים בלילה הזה, דער באשעפער איז פארנומען מיט ניסים אין דעם נאכט, און דאס האט דארט געמאכט די מהפכות פון פורים, שרייבט ער דארטן אזוי. ער וויל דאך מסביר, ער וויל דאך עפעס צוקומען פארענטפערן פארוואס מ'האט געפאסט ליל שימורים. זאגט ער, לייג אריין א מענטשן, זאגט ער, אין א צימער וואס איז פארמאכט חומה פון אלע זעקס זייטן, פארמאכט, נישטא קיין לעכל, נישט קיין טיר, נישט קיין פענסטער, נישט קיין לעכל איז נישטא. ער ענדיגט דא ביז 120, ער ענדיגט דא די יארן זיינע. ער ענדיגט דא די יארן, ער גייט דא אויס. אבער טאמער ס'איז דא א קליין לעכעלע, זאגט ער, נעם א האמער ארויף און אראפ און ער ברייט מאכט עס ברייט און גייט ארויס. שרייבט ער אין בריוו מ'זאל וויסן אז אין יעדן חומר וואס איז אוועקגעשטעלט פאר א מענטשן, זאל ער וויסן אז אין דעם נאכט איז דא א לאך פון ניסים, גיי אריין דא, ווייל דער נאכט איז געלעכערט אויף ניסים. דער נאכט איז געלעכערט אויף ניסים, מראשית כזאת הודעת ומלפנים אותה גילית, דאס איז געווען ביי אברהם אבינו ויחלק עליהם לילה, אברהם אבינו האט לוחם געווען דארט אין מלחמת המלכים, ווער ווייסט מלחמת המלכים מעביר סדרה פרשת לך לך, קוקט אריין אין מדרש וואס איז געווען, מיט וועם האט אברהם אבינו דארטן געהאט צו טון, ווי אזוי איז דאס געווען דער נצחון, וויפיל האט געהאט אברהם אבינו, שמונה עשר שלוש מאות, ווי אזוי איז דאס געגאנגען, ניסי ניסים בפליאה, ס'איז געווען ליל שימורים ויחלק עליהם לילה, רשי ברענגט דארטן אין מדרש אגדה, אין מדרש אגדה שנחלק הלילה בחצי הראשון נעשה לו נס, בחצי השני נשמר ובא לו לחצות לילה של מצרים. די גמרא דערציילט אין סנהדרין צ"ה דערציילט די גמרא אז סנחריב הרשע נאך וואס ער האט איינגענומען די גאנצע וועלט איז ער געקומען קיין ירושלים מיט הונדערט זאגט די גמרא 185 טויזנט ראשי גייסות גענעראלן הונדערט וואס איז מיט מיליאנען זעלנערס 185 טויזנט ראשי גייסות איז ער געקומען דא קיין ירושלים נאכן אייננעמען די גאנצע וועלט איז אנגעקומען ליל שימורים קיין ירושלים. זאגט די גמרא דארטן, ער איז אנגעקומען אין ירושלים האט ער געבעטן הבו לי ביסתרקי, סנחריב האט געבעטן, ברענג, גיטס מיר כורסאות, בענקלעך, איך וויל ארויפגיין, זען וואס טוט זיך מעל החומה. מען האט אים צוגעגרייט די ביסתרקי, סנחריב איז ארויפגעגאנגען אויף די, אויף, ער האט געזען וואס טוט זיך אין די אנדערע זייט חומה. זאגט אויף דעם האב איך געדארפט אייננעמען די וועלט? זאגט אלעמען גייט שלאפן, מארגן מיט א וויש גיב איך עס א פליק אפ, אויף דעם בין איך געקומען טון די פון די זאגט די גמרא ויהי בלילה ההוא ס'איז געווען ליל שימורים, די גמרא ברענגט די פסוק ויהי בלילה ההוא ויצא מלאך השם ויך במחנה אשור וישכימו בבוקר והנה מאה ושמונים וחמשה אלף כולם פגרים מתים, אלע האט ער אויסגעהרגעט די מלאך פארוואס ווייל אלקיה של אומה זו עשה כי לא עושה להם ניסים הלילה הזה. מיט אים זאל וויסן אז ס'איז נישטא אין דעם נאכט איז געגראבן אויף ניסים. ער וויל דאך דא פארענטפערן עפעס א קשיא, האט ער געפרעגט פארוואס האט מרדכי הצדיק געפאסט ליל שימורים? זאגט ער ווייל שטייט אין חזל ומרדכי ידע את כל אשר נעשה מרדכי הצדיק האט געוואוסט, וואס האט ער געוואוסט? אז נישט דער מלך טיפש אחשורוש האט געחתמעט אויף די איגרות, נאר די נחתום בטבעת המלך דער אייבערשטער האט געחתמעט אויף די איגרות מלכו של עולם, אז דער אייבערשטער האט געחתמעט האט מרדכי הצדיק געזאגט ס'וועט נישט העלפן נישט קיין ראש השנה נישט קיין יום כיפור איך קען דא נישט ווארטן. פארוואס? ראש השנה יום כיפור בעט מען קרע רוע גזר דין עינוי זאל נישט זיין קיין חתימה, אבער ס'איז נחתם בטבעת המלך קען נישט העלפן נישט ראש השנה נישט יום כיפור, ווען קען העלפן זאגט ער נאר ליל שימורים ווייל דא איז א לאך פון ניסים, דא איז געלעכערט יעדע חומה, דא איז דא אן אנדערע סדר ווי די מהרל און מגדיר איז געווען מגדיר בפומיה פון חידושי הרים אז אז פארוואס הייסט דאס סדר נאכט? דאס איז סדר? פרעג די מהרל, ס'איז דאך פונקט פארקערט פון סדר. ארויסגיין פון מצרים איז דאך געווען פונקט פארקערט פון סדר, וואס הייסט עס סדר? זאגט ער ווייל דו דארפסט אריינלייגן אין קאפ אז פונקט ס'איז דא א סדר פון הטבע, די נאכט איז א סדר פון ניסים. גיי דא אריין, דאס האט ער געשריגן, שרייבט ער דארט אין בריוו, גיי גראב אריין דארטן, ווייל דא איז געלעכערט אויף ניסים, מרדכי הצדיק זאגט נאר ליל שימורים, יעצט איז די צייט. זאגט ער דארטן אזוי, אז דו וועסט גיין אויפן כביש שרייבט ער אין בריוו, און דו וועסט גראבן, ווילסט אנקומען צו וואסער וועסטו אנקומען? ניין. גיי אין א אנדערע כביש וועסט גראבן וועסט מער אנקומען צו וואסער? ניין. אבער טאמער גראבסטו אין א כביש וואס מען ווייסט אז ס'איז געווען דארטן א מעיין וועסטו אנקומען צו וואסער. זאגט ער, די נאכט זאל מען וויסן אז ס'האט געגראבן אויף ניסים, גיי דארטן אריין, דארטן איז געגראבן אויף ניסים, ברענגט ער דעם פסוק כה אמר ה' בעת רצון עניתיך, ווען איז עת רצון יום כיפור, עניתיך וואלט געהייסן חמשה עינויים, אבער ויום ישועה ליל שימורים יום ישועה שנזרתיך, ווייל דאס הייסט דאך יום ישועה. ער מסיים די בריוו, מסיים אזוי, אז מען זאל וויסן אז פונקט ווי איינער דארף א ריזיגע הלוואה, א מיליאן דאלער, ער גייט ארויף צו זיין בעסטע חבר, זיין בעסטע חבר בעטן א הלוואה, טאמער האט ער, וועט ער אוודאי געבן, ער איז דאך א חבר, די בעסטע חבר. אפילו ער האט נישט, וועט ער אים זאגן, איך האב נישט, גיי ארויף צו יענעם, איך חתמ'ע דיר אלעס, ווייל ער איז דיין בעסטע חבר. דאס איז די משל, זאגט ער, אזוי זאלסטו וויסן, אפילו טאמער דו וועסט נישט זען די ניסים וואס דו האסט געבעטן, אבער דו וועסט מוזן אין דעם יאר זען ניסים ווייל דו האסט דא געגראבן אין ניסים. פונקט דעם משל מיט די האלב, עס וועסט מוזן זען ניסים. רבותי, דאס צו וויסן ווי מען גייט דא אריין, ווי מען גייט דא אריין ליל שימורים. איר ווייסט דער פרישה זאגט אין תע"ג די קשיא פון טור, פארוואס מאכט מען שעשה ניסים לאבותינו? ליל שימורים, חנוכה פורים האסטו געמאכט שעשה ניסים, פארוואס מאכסטו נישט ליל שימורים שעשה ניסים? שרייבט דער פרישה די לשון, כתב רב עמרם גאון ז"ל, פארוואס מאכט מען נישט שעשה ניסים? זאגט ער משום דיום ישועה הוא, ליל שימורים איז יום ישועה, וישועה עדיף מנס, מ'קען נישט מאכן שעשה ניסים, ס'איז צו קליין אויף אים. איר הערט ווערטער? מ'קען נישט מאכן די ברכה שעשה ניסים, ס'איז צו קליין אויף אים. און אונז מיר בלייבן אזוי. צו מיר בלייבן אזוי. גיב מיר א שאקל פאר אזא הייליגע נאכט. ווי זאגט האט מיר געזאגט עפעס א גבאי פון ר' ניסים קארעליץ איז געפארן מיט אים אמאל אין א טעקסי, און דער טעקסי דער דרייווער איז געווען א שייגעץ, א פרייער אינגאטש, פרייער שייגעץ. איז ר' ניסים אראפ פון טעקסי, האט ער געזאגט פארן גבאי, איך האב געלערנט מיט אים אין ישיבה, ער איז געווען א עלטערער דער דרייווער אויך, איך האב געלערנט מיט אים אין ישיבה, שוין דעמאלטס געווען א פייפער, ער איז געווען שוין דעמאלטס געווען א פייפער. ער זאגט ער געדענקט ער האט געלערנט מיט אים מסכת בבא מציעא, דף בית עמוד בית ז', מתניתין דלא דלא כבן אנוס, ער האט געלערנט מיט אים, און ער האט אים געזאגט דער יאטש דער דרייווער, האט אים שוין דעמאלטס געזאגט, לאז שוין אפ עט עס נישט גיין כבן אנוס, וואס ווילסטו נו, עט עס נישט גיין כבן אנוס, בסדר, לאז. האט רבי ניסן געזאגט פארן גבאי, הער זיך איין, ס'איז אריבער זיבעציג יאר פון דעמאלטס, און גיב א קוק ווי ער קוקט אויס, און גיב א קוק ווי איך קוק אויס, זעט אויס אז ס'איז דא א נפקא מינה צו ס'גייט כבננות צו נישט. ניין, איך מיין צו זאגן קעגן דעם, איינער טראכט, וואס וויל ער דער מיילעך פרייליך ווייטער, זאג איך, עזוב, די אנדערע וואך דיין פסח, ס'גוט, ווייטער, ס'גוט, יענע יאר איז געווען די אנדערע יאר, נאכאמאל, וואס ווילסטו? וואס אינמיטן יאר מ'זעט א סדר פון ניסים, זעט מען אז ס'איז א נפקא מינה צו מ'האט אויסגענוצט דעם סדר נאכט צו נישט. ווען מ'זעט עס איז אויסגענוצט ווייל ווייל די גרופ פון ניסים נאפאליאן האט ארויסגעשיקט דעם בריוו ר' בערל גוטמאכער. מען זאל וויסן וואס דא טוט זיך, יום ישועה וישועה עדיף מנס, זאלסט וויסן לאן אתה נכנס, דער גרויסער הייליגער נאכט וואס ער שרייבט דארט, דארף מען וויסן רבותי, עס הייבט זיך נישט אן אין בית מדרש ביי מעריב, די עולם, די כף החיים ברענגט אין סימן תע"ג אויכעט, פייער אויפן מעריב, ער שרייבט דארט אין כף החיים, ווי עס שטייט אין שער הכוונות, שעיקר התעלות בליל הסדר, ברענגט כף החיים, עיקר התעלות בליל הסדר איז בתפילת מעריב, ועל כן נוהגין לומר הלל בברכה בתפילה זו מה שלא מצינו כן בשאר ימות השנה לומר הלל בערב, וגם בסדר עצמו אין אומרים הלל בברכה, אפילו ביים סדר זאל פארשטיין וואס דער מעריב איז. אור לציון ברענגט אויך דארטן אז תפילת ערבית מעלתו גדולה על פי הסוד יותר מתפילת כל השנה. דעם סדר. וויסן אז דאס הייבט זיך אן פון דעם נאכט, אנגעהויבן מיט א יא, וויסן דער מעריב א אנדערע מעריב, ס'איז א סדר פון ניסן, דאווען אנדערש, זאגסט השכיבנו, ווייסט שטייט פון דעם השכיבנו? בדרך אגב, די עולם ווייסט ווען איז די השכיבנו, פון ווי קומט די השכיבנו? רבינו מנוח! ראשון! ער זאגט עס אין רמב ם, אויפן רמב ם אין הלכות תפילה פרק ז' הלכה י"ח. דער רמב ם זאגט דארטן השכיבנו גאולה אריכתא. די גמרא זאגט דאך השכיבנו איז נישט קיין הפסק בין גאולה לתפילה, פארוואס דער השכיבנו גאולה אריכתא? זאגט דער רבינו מנוח דער השכיבנו האט מען געמאכט ווען? ביי מכת בכורות, ווייל אידן האבן געציטערט וואס דא גייט, האבן זיי געבעטן והגן בעדנו והשם עלינו אויב דרך חרב ארור ויגון, זאגט דער רבינו מנוח אפילו שהבטיחו הבטיחן הקדוש ברוך הוא ולא יתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף, זאגט דער רבינו מנוח אבער דרך הצדיקים שאפילו שאין סומכים על ההבטחה כי מפחדים שמא יגרום החטא, און דעמאלטס האט מען קלאר געווען דאס איז די השכיבנו, די השכיבנו האט געוויזן קומט פון ליל שימורים קומט עס. דאס איז דאס געווען א פארליינען לשון, א לשון פון א ראשון דארף מען פארליינען אינעווייניג. ועשו גאולה אריכתא בערב ולא בשחר, פארוואס איז דא די גאולה אריכתא, די גמרא זאגט דאך השכיבנו גאולה אריכתא, פארוואס אינדערפרי נישטא קיין גאולה אריכתא? זאגט ער משום דמחצות הלילה התחילה הגאולה ונמשכת עד הבוקר, האט זיך אנגעהויבן חצות און נמשך עד הבוקר. ועיקר ברכת השכיבנו זאגט דער רבינו מנוח, תקנוה חזל כנגד ישראל שהיו מתפללים להקדוש ברוך הוא בליל מכת בכורים, והיו ישראל מתייראים, האבן מורא געהאט און זיך געבעטן והגן בעדנו, אף על פי שהבטיחם הקדוש ברוך הוא באומרו ולא יתן המשחית, זאגט ער דרך הצדיקים להתפחד מעוונות שמא יגרום החטא, ועל כן תקנו לומר השכיבנו בלילה. פארשטייט וואס השכיבנו איז? זאלסטו וויסן. זיי נאר השכיבנו, מען קען שלאפן נאכן עלות אין דעם הייליגן נאכט איז דאך אלץ תורה שיינע, אבער על כל פנים. מהרל, קומט די מהרל, די מהרל וויל מסביר זיין פארוואס די כהן גדול איז אריינגעגאנגען מיט בגדי לבן לפני ולפנים, אין קודש קדשים פון בגדי לבן, איז ער מסביר ווייל דו גייסט דארטן אריין אין מקום השכינה זאגט די מהרל, דארטן נישט נאר אוועק פארבן, און נישט קיין פארב דארט נאר נאר ווייס, מען נישט קיין שום פארבן דארט, פייער. נו גוט די מהרל איז דאס מסביר, האסט פארשטאנען וואס די כהן גדול לפני ולפנים? יעצט וועסטו פארשטיין זאגט די מהרל פארוואס ליל שימורים טוט מען נאר נאך ווייס, ווייל יעדער איינער ליל שימורים פון כהן גדול יום הכיפורים לפני ולפנים, בליל שימורים ויום הכיפורים הכל אחד וטעם שניהם נסתר, דו ווייסט נישט דאס און דו ווייסט נישט דאס, אבער זאלסט פארשטיין ווי דו געפינסט זיך, לאן אתה נכנס האט מען געזאגט פארן כהן גדול, למקום אש להבת שלהבת. אין בילד קלאטשט מען פאר מה נשתנה. פארוואס? איינער וויל פארוואס? ונשמע קולו בבואו אל הקודש. ווייל יעדער איינער ווי כהן גדול. ונשמע קולו בבואו אל הקודש. א קלאטש אין מח טון, פארשטיין ווי דו געפינסט זיך. הא? יא. איינס געדענקען. די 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 תרגום יונתן, רבותי, די תרגום יונתן זאגט ויהי כי זקן יצחק ותכהין עיניו מראות, ויתן לך אלוקים, ווען ער האט גערופן עשו'ן, ויתן לך אלוקים מטל השמים, ווען איז דאס געווען? ס'איז געווען ליל הסדר, ליל שימורים, הערט ווי די לשון פון תרגום יונתן, ויהי כי זקן יצחק ותכהין עיניו מראות ויקרא את עשו בנו הגדול זאגט די תרגום יונתן והוה קציב יצחק איז געווען אלט, וקרא ית עשו בריה רבא האט גערופן עשו דעם גרויסן זון ואמר ליה, און האט אים געזאגט צו עשו'ן, ברי מיין קינד, הלילא דין, דער ליל שימורים עילאה משבחא למרי עלמא, די גאנצע פמליא של מעלה איז היינט משבח, ואוצרי טלין מתפתחין ביה, אלע אוצרות השפע גיסט זיך יעצט אין דעם נאכט, און דערפאר האט אים גערופן ער וויל אים בענטשן ויתן לך אלוקים מטל השמים. אזוי שטייט אויך אין פרקי דרבי אליעזר פרק ל"ב, אלע אוצרות השפע אלץ גיסט זיך אין ליל שימורים, נו, ווי, גיי, אה. קוק און זאג אזוי ווילסטו די שפע? גיי מאך אויף דיין הארץ! ווי זאגט די קאזשניצער מגיד, די זון שיינט אין דעם נאכט, אזוי שטייט דאך. אבער מוז עפענען די פענסטער, מאך אויף דיין הארץ. מאך אויף דעם הארץ. די שטייט ווי עס געפינט זיך, ווי דו געפינסט זיך דא. עס איז געווען אין בני ברק געווען א איד ר' משה בוים, געווען א איד א הונדערטער, א איד געווען פון פוילן, די צדיקי הדור פלעגן ארויסגיין צו אים, די סבא קדישא פלעגט אויך ארויפגיין צו אים, ר' משה בוים, בית ישראל ארויפגיין צו אים, געווען מעתיקי השמועה פון פארן קריג. ער האט זיך נאך געדרייט ביים רבי'ן רבי יחיאל אלכסנדר ביים טאטן פון ישמח ישראל, שפעטער ביים ישמח ישראל האט ער זיך געדרייט יארן יעדן סדר, פלעגט ער זאגן און פלעגט שילדערן אז ס'איז א זאך וואס איז געווען יעדע יאר אזוי, די ישמח ישראל אין אלכסנדר איז געווען האטיש איז געווען די סדר. אלץ איז געווען דארטן, שנה ראשונה אינגעלייט, אלץ איז געווען, ער זאגט אין אלכסנדר איז געווען דארטן א ספעציעלע גיטל גענייט, א קעשענע פאר פלאש פאר ד' כוסות, א קעשענע פאר די כזיתים און געכאפט א פלאץ אויפן פענסטער. די ישמח ישראל אריינגעקומען, ס'איז דאך געווען טויזענטער אידן, ישמח ישראל דארטן אריינגעקומען, ס'איז געווען די גאנצע בית מדרש איז געווען אויסגעקיטלט, כולו לבן, יעדן יאר האט ער געזאגט איז געווען די זעלבע זאך, די ישמח ישראל איז אריינגעקומען מיטן קערה, איז געווען בלאס, איז אריינגעקומען מיטן קערה, פלעגט זאגן אז די האט געהאט דיקע פאות, פאות זענען געפלויגן אויף, איז געקומען א גיי ארויף ביז צו זיין פלאץ, ביי זיין פלאץ האט אנגעהויבן קולות שרייען, ליל התקדש החג, אזוי איז דאך עס אין פסוק, ליל התקדש החג, געווארן די פנים רויט פייער און געשריגן, א איד וואס גלייבט נישט אז אין דעם נאכט גייט א איד ארויף פונעם נידעריגסטן שאול ביז צום העכסטן דרגה, ווער ס'גלייבט עס נישט ער איז דער רשע ווי די הגדה מיינט, און האט געגעבן א זעץ אין האנט אזוי אלע כלים געפלויגן ביז ער האט געשריגן קדש. יעדן יאר א יאר אזוי, יעדן, א איד וואס גלייבט נישט אז אין דעם נאכט גייט יעדער איד ארויף פון דעם נידעריגסטן שאול, פונעם נידעריגסטן שאול ביז צום העכסטן דרגה, ער איז דער רשע ווי די הגדה מיינט. ווייל איר פארשטייט, נישט דער, נישט דער, נישט דער רשע, רשע מי יאמר וואס אונז מיינען מיר דער רשע, ניין ניין, דער וואס מיינט א איך, ער איז נאכנישט קיין רשע, דער וואס מיינט א איך נישט, מען רעדט דא אזעלכע גרויסע זאכן, מען א סדר פון ניסים, מען קען גראבן ניסים, אה, אבער איך, איך, איך בין דאך א גארנישט, איך בין דאך א אינגאטש, איך בין דאך טאקע א אינגאטש, דער וואס מיינט אזוי, ער איז דער רשע פון די הגדה מיט געסטעמפלט א הכשר פון ישמח ישראל. דער רשע פון די הגדה מיטן הכשר פון ישמח ישראל, שטעלט זיך פאר. ווייל זענען מדייק, דאס כ'האב פריערט פארגעליינט דעם דעם תרגום יונתן, ער פריערט פארגעליינט דער וואס פריערט פארגעליינט דעם תרגום יונתן, ער האט גערופן עשו ווייל ער האט געזאגט אפילו עשו אין דעם נאכט קענסטו קריגן די ברכות, האט ער אים געוואלט בענטשן, ווייל אפילו עשו קען קריגן די ברכות אין דעם נאכט. נאר דער גולם איז געגאנגען, ער ווייסט דאך שטייט אין פרקי דרבי אליעזר, האט ער געברענגט א כלב, האט ער גענומען א כלב און פארט עס קאלע געמאכט. אפילו עשו איז נישטא, יעדער איינער קען אין דעם נאכט, ווער ס'גלייבט נישט אין דעם נאכט. און זאגט די אמרי אמת, ער זאגט רשע מה יאמר, רשע זאגט מה העבודה הזאת לכם, זאגט ער, אה, ווי ביסטו געווען היינט אינדערפרי, ווי ביסטו געווען נעכטן, וואס זיצסטו יעצט מיט א קיטל ווי א מלאך, מה העבודה הזאת לכם, ווי ביסטו געווען היינט? זאגט ער, אף אתה אמור לו, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, זעלבע זאך איז געווען אין מצרים, איך בין געווען מ"ט שערי טומאה, אין א מינוט בין איך געווארן א מלאך. וואס איז דאס, יעדער איינער ווערט א מלאך. מיט די ליגע אולי א. אבער אזוי פארשטיין נאכאמאל רבותי, אז יעדער איינער ואוצרי תלין מתפתחין ביה לייג אריין אין קאפ, שוויצט א גאנץ יאר אויף פרנסה, ווען ס'איז דא אפן אוצרי תלין מתפתחין ביה. בית ישראל האט דערציילט אז די אמרי אמת האט אים דערציילט אז ווען ער איז געווען א אינגל האט ער געפרעגט זיין טאטן דעם שפת אמת פארוואס טוט מען אן א קיטל? איך בין א אינגל, דו פרעגסט פארוואס טוט מען אן א קיטל? האט דער שפת אמת אים געזאגט ווייל מען טוט אן א, ווייל מען האט א נייע קאפיטע, זאל זיך נישט פארפלעקן לייגט מען אויף דעם א קיטל. האט די אמרי אמת געזאגט פארן בית ישראל ווען איך בין געוואקסן האב איך פארשטאנען בעסער וואס ער האט געמיינט. ווייל עס איז דא א נייע קאפיטע האט מען דאך יעצט געזאגט דעם תרגום יונתן אוצר תלין מתפתחין ביה דורך די נאכט וואס גייט אראפ שפע אויף א גאנץ יאר, וויל מען זאל ווערן אפגעהיטן, זאל נישט פארפלעקט ווערן, לייגט מען א קיטל ירא שמים, ממילא וועט זיך היטן די שפע. פארשטייט אבער וויסן אז דא איז די שפע, דא איז די שפע, זיי זאגן די אמרי חיים, מארגן זיין יארצייט, ער האט געזאגט די אמרי חיים אז געשריגן סדר נאכט געווען פאר די סדר נאכט איז געווען, האט ער געשריגן סדר נאכט דאס איז פונקט ווי איינער האט געברענגט א זאק מיט בריליאנטן, א זאק מיט בריליאנטן, און מאכט עס אויף, כל רוצה ליטול יבוא ויטול, דאס איז סדר נאכט, אלע ניסים, סדר פון ניסים. נאר לאמיר אונז אריינגיין דא אינעווענדיג מיט א ברען מיט א פייער, נישט פארשלאפן רבותי, מיט א קאך, ווייל ווי זאגט די אהבת שלום, האט דאך פריערט גערעדט אוצרי תלין מתפתחין ביה, שטייט אין אהבת שלום, שטייט אין בית אברהם, לאמיר זאגן דעם נוסח פון בית אברהם ווייל דאס איז די עולם דא, ער זאגט, ער זאגט אזוי, שטייט אין פרשת וירא והוכיח אברהם את אבימלך על אודות באר המים אשר גזלו עבדי אבימלך, ויאמר אבימלך לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה וגם אתה לא הגדת לי וגם אנכי לא שמעתי בלתי היום. האט ער געזאגט אזוי אברהם אבינו דאס איז די צדיק הדור, זאגט ער והוכיח אברהם את אבימלך דעם אייבערשטן, אבימלך איז דער אייבערשטער, והוכיח אברהם את אבימלך דער צדיק הדור שרייט צום אייבערשטן, על אודות באר המים די שפע אשר גזלו עבדי אבימלך, אונז זעמער בני, אונז זעמער קינדער, זיי זענען די גוים עבדי, אונז האבן געגנבעט די שפע, אונז לויפט מען פון איין קמחא צום צווייטן, זיי האבן דאס נישט, פארוואס די שפע על אודות באר המים די שפע אשר גזלו עבדי אבימלך, פארוואס די עבדי אבימלך האבן זיך אב. ויאמר אבימלך זאגט ער, די אייבערשטער געענטפערט, לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה, וגם אתה לא הגדת לי, ביי די הגדה האב איך דיר נישט געהערט בכלל, ביי די הגדה ביסטו געווען פארנומען מיט אנדערע אנדערע מעשות, וגם אנכי, ווען מען שרייט אנכי בעשרת הדיברות, וואס דעמאלטס גייט ארויף, לא שמעתי, בלתי היום, איך הער פון דיר נאר היום, היינט איז די דאלער אראפ, וויפיל די דירה היינט? די דירות איז געשטיגן, די דאלער איז אין דר'ערד, דו ביסט דאך משועבד צום טבע, וויאזוי ביסטו וויאזוי ביסטו שפע? ווען איך גיב דיר אוצר תעלה וספתחין ביי, ווען איך זאג דיר א סדר פון ניסים ווען ביסטו פארשלאפן, דו פרעגסט ווי איז די שפע? בלתי היום, ביסט דאך משועבד אינעם טבע, אין דיין היום ביסטו משועבד. אונז וועלן מיר זיך גיבן א גוטן וועק אויף, אוי וואסערע א שפע. דערצייל אלע יארן די מעשה פון וועמען? פון ר' מאניש טענער, מאניש טענער, ער איז געווען דא, ער איז געווען דא, די עולם האט אים געזען דא, ער איז געווען דא, זיינע עלטערן געווען דא, רבותי עס איז פשוט א מעשה נורא. דערצייל עס עקסטער, זאל ווערן אביסל מתלמידי ר' מאניש אביסל אן די, איך פארשטיי ווי די טו אן קיין חכמות אין דעם נאכט, אין די נאכט. פארשטייט זיך מ'מוז דא עפעס באטאנען אז ס'איז נישט קיין עצרת זעקה אין דעם נאכט. פארקערט, די ווארט איז, באלד מיר זעהן די מעשה פון ר' אפטער רב, ווייל ווען דו מאכסט א ונצעק, דו דאנקסט דעם אייבערשטן אויף די ניסים, ער שרייט אזוי, נישט זאגט, ער שרייט, ער דאנקט, דעמאלטס גלייך ווערט נתגלה נאך, שפרינגט דיר ארויף אלע ניסים וואס דו דארפסט, דעמאלטס מה נשתנה, פארענטפערסטו נאך מה נשתנות, פארשטייסט? ווען דו שרייסט אבער נישט געזאגט. זאגט ער דאך זרע שמשון זאגט, ער זאגט עס אויף א גאנץ יאר, ער זאגט נישט אויף סדר נאכט, אויף א גאנץ יאר ועל אחת כמה וכמה סדר נאכט, זאגט די ווארט נס איז באלד נאך א נס, פארוואס? די מילוי פון נ', וואס איז נ'? די מילוי פון סמך איז מ' כ' איז ווייטער זעכציג, מילוי פון נ' איז אויך נ', ווייל אין יעדן נס זאגט ער עס איז באלד נאך א נס, ווען דו דאנקסט באמת אויפן ערשטן נס שפרינגט דיר ארויף נאך א נס. דערפאר אין די גמרא זאגט ער וירד למטה אהרן בתוך מטוס זאגט די גמרא נס בתוך נס, אין די גמרא נישטא קיין אזא זאך צוויי ניסים, נס בתוך נס, ווייל ווען דאנקסט אויפן ערשטן קריגסטו דעם צווייטן, ער זאגט דער זרע שמשון פאר דערפאר מען מאכט ברכת הגומל וואס ענטפערט אים דער עולם משגמרך כל טוב יגמרך כל טוב סלה, האסט געדאנקט יעצט יעצט שפרינגט דיר ארויף נאך א נס. פארענטפערט מיט דעם אסאך זאכן, דער זרע שמשון זאגט אין סימן רי"ח אין שלחן ערוך שטייט אז א מענטש גייט אריבער א מקום שנעשה לו נס, דארף ער דאך זאגן ברוך שעשה לי נס במקום הזה, און אין שלחן ערוך דער מחבר זאגט אז מען דארף דאנקען אויב דו האסט געהאט ניסים אין אפאר פלעצער, אין מירון אין אשקלון אין צפת אין יפו אין ירושלים אין בית שמש, און ווען דו גייסט אריבער איין מקום שנעשה לו נס דארף מען מאכן די ברכה שעשה לי נס און כולל זיין אלע פלעצער, אלע פלעצער, פרעגט דער זרע שמשון וואס איז געשען? איך גיי דא יעצט אריבער אין דעם פלאץ, וואס דארף איך דאנקען אין אלע פלעצער? זאגט דער זרע שמשון ווייל נאר ווייל דו האסט געדאנקט אויפן ערשטן נס ביסטו אנגעקומען צו דעם, צו דעם צווייטן נס, ער שרייבט דארטן אזוי שטארק, ווען דו וואלסט נישט געדאנקט אויפן ערשטן נס וואלסטו נישט געקריגן דעם צווייטן נס, פאר דערפאר ווען דו גייסט אריבער איין פלאץ מוזטו אלעס דערמאנען, ווייל נאר דאס האט דיר געברענגט צו דעם נס. ווער רעדט אין דעם סדר נאכט, וואס דאס איז דאך די סיפור יציאת מצרים, וואס קודשא בריך הוא אמר לכל פקניש בי שתי קדיש קודשא בריך הוא לכל פמליא דיליה, דער עולם זאגט דאך עס ביים זוהר הקדוש, יא? ביים ביים פאר ביי הא לחמא עניא. דער רבונו של עולם קודשא בריך הוא קדיש לכל פמליא דיליה און ער זאגט זיי ואמר לון זילו שמעו סיפורא דשבחא דילי דקא משתעי בני קומטס לאמיר הערן וואס מיינע קינדער דערציילן מיינע ניסים וחדאן בפורקני זיי פרייען זיך, איך וויל איך ליין דא פאר די לשון, איך וויל די עולם זאל ציילן וויפיל מאל דער רב זוהר האט געזאגט די ווארט חדאן, נישט זאגסט די הגדה, ער זאגט, ציילט איבער, וחדאן בפורקני זאגט די אייבערשטער, זיי פרייען זיך, כדין מתכנשין ואתיין ומתחברין בהדיה דישראל, די גאנצע פמליא של מעלה אלץ קומט אראפ אין א אידישע סאלאן, ושמעו סיפורא דשבחא זיי הערן דקא חדאן בחדוה דפורקנא דמריון, זיי פרייען זיך מיט די חדוה דפורקנא דמריון, כדין אתיין ואודין ליה לקודשא בריך הוא, קומען אלע מלאכים, זיי דאנקען דעם אייבערשטן על כל אינון ניסין וגבורין, ואודאן ליה זיי דאנקען על עמא קדישא אית ליה בארעא, דחדאן בחדוה, נאכאמאל, דחדאן בחדוה דפורקנא דמריון, כדין, מורא'דיגע לשונות דא, זוהר הקדוש זאגט דא קלארע ווערטער אז דער אייבערשטער קומט אראפ אין יעדן אידישן סאלאן, זי גלייבט נישט ס'איז אפיקורס, בליל הסדר. דער באשעפער זאגט איך וויל הערן ווי זיי, זאגט דער זוהר הקדוש עס איז פייערדיגע לשונות כדין יתוסף ליה חילא וגבירתא לעילא, דער באשעפער זאגט דאס גיט אים די כח, כביכול, אונז בישראל באיסי פירא יהבה חילא למוריין, זיי גיבן די כח פארן בורא עולם, כמלכא דיתוסף חילא וגבירתא כמשבחין גבירתא בהודן ליה, אונז גיבן מיר אים די כוחות. די מעשה מיט דעם מאניש, מיר האט עס דערציילט די ערשטע מאל אין מערה ביי ר' שמעון, איינער הרב מייזליש דער לאסקער רב אין בארא פארק, האט ער געזאגט אזוי, הער זיך איין, איך האב מיט מיין שוואגער צוזאמען דער קראסנער רב האבן מיר א קעמפ פון 800 בחורים, פאר צען יאר צוריק האט ער מיר עס דערציילט, האט ער מיר געזאגט, דארטן איז געווען א בחור געהייסן מאניש, 28 יעריגע בחור, דער מקדים אלס והייתם נקיים, אז מאניש, זיי האבן שטארק הנאה ווי זיך דערצייל עס, אלס והייתם נקיים, נישט נאר דאס, דער מאניש איז א בחור פון 28 יאר, און ווי זאגט מען, נישט קיין גרויסער חכם און נישט קיין קליינער, ער איז געווען גוט אויף רייניגן אויף שליחות'ן, קיינער האט אים ניטאמאל נישט מציע געווען קיינמאל קיין שידוך, קיינער האט נישט מציע געווען קיינמאל קיין שידוך, האט מיר געזאגט דער רב מייזליש אז ער איז אריינגעקומען צום קעמפ דעמאלטס פאר צען יאר צוריק, זאגט אים זיין שוואגער דער קאסטער רב איז גערעדט ממש א חתן געווארן, וואס? מאניש איז א חתן געווארן? שטאפ נישט דו רעדסט. בקיצור האט דער קראסנער רב געבעטן מאניש, קום אהער, זעץ זיך אוועק ביים מיקראפאן, דערצייל דעם גאנצן עולם, פארן גאנצן עולם, דערצייל וואס איז, דערצייל די מעשה. קיצור דער מאניש האט זיך אוועק געזעצט ביים מיקראפאן און האט אנגעהויבן צו רעדן, כי יד השם הטובה עליו. ער האט מרחיב געווען אזוי. האט ער געזאגט אזוי, איך בין געזעצן דעם יאר ביים סדר ביי מיין טאטן אין בארא פארק, און ס'איז געווען דארטן די ברידער פון וויליאמסבורג און שוואגער פון מאנסי, די ברידער פון לעיקוואוד, די שוואגער פון מיאמי, אלע זענען געווען, איך וויל נישט זאגן ווי ווייטער פארקראכן דארטן, אלע זענען געווען, און איך בין געזעצן מיט א הגדה עברי טייטש, און דארט אין הגדה עברי טייטש האב איך געזען די מעשה פונעם אפטער רב, דער עולם ווייסט די מעשה, יא? וואס דאס אליין דארף מען משנה זיין גוט, די מעשה פונעם אפטער רב, אז עס איז געווען דארטן ביים אפטער רב איז געווען א איד וואס האט געדינגען א קרעטשמע פון א פרץ, און ס'איז דאך ידוע אז ווען זיי האבן נישט געהאט צו באצאלן האבן זיי געלייגט אין בור מיט מכות עד מוות, האט ער, און דער איד האט נעבעך נישט געהאט צו באצאלן, ס'איז געווען פאר שבת הגדול, פאר שבת הגדול האט ער געקריגן א בריוו פונעם פרץ אז ביז א וואך אינמיטן חול המועד אז ס'איז נישט מסודר די תשלום איז דו מיט דיין שטוב אין בור. וואס צו טון האט נעבעך נישט מצליח געווען דעם יאר, האט ער מחליט געווען לויפן צום אפטער רב, ער האט אפילו קיין געלט אויף א פערד און וואגן נישט געהאט, ער איז געגאנגען צו פיס, אנגעקומען ערב שבת הגדול מיט די בלאטע אויף די פיס, אנגעקומען צום אפטער רב, ער וויל אריינגיין דארטן, די גבאים געזען דארטן עפעס א מענטש מיט בלאטע אויף די פיס, גייט נישט אריין, דער רבי איז יעצט פארמאכט, ערב שבת הגדול ער קען נישט אריין, זאגט ביי מיר פיקוח נפש איך מוז אריינגיין, ער האט געמאכט געווען ער ווארט אויף מוצאי שבת, ער האט אריינגעגאנגען מוצאי שבת צום ער האט דארטן געשלאפן אויף א באנק, דארטן געגעסן, מוצאי שבת אריינגיין צום רעבן, צום אפטער רב. למעשה, שבת הגדול נאכמיטאג האט דער אפטער רב געזאגט א דרשה, די דרשה פלעגט זיין האלב איז געווען דרוש, די צווייטע האלבע איז געווען געטייטשט די הגדה. די ערשטע האלבע דרוש האט ער נישט פארשטאנען קיין ווארט, איז געווען א דארפסמאן. די צווייטע האלבע געטייטשט די הגדה, דער אפטער רב געזאגט, ער האט געטייטשט, ער איז אנגעקומען צו ונצעק, די זעלבע זאך וואס איך האב פריער געזאגט פון רבי אלי' גוטמאכער, די זעלבע זאך. ער האט אנגעהויבן אזוי, דער אפטער רב האט געזאגט א ונצעק, א איד דארף וויסן ונצעק איז נישט געווען פאר אפאר טויזנט יאר צוריק, ס'איז יעדן יאר יציאת מצרים ווי דער אור החיים הקדוש זאגט קל מוציא ממצרים, און ממילא, און ווען א איד שרייט ונצעק, אדער זאגט דער אפטער רב אז טאמער האט ער נישט קיין קינדער, וועט ער ביי ונצעק געהאלפן ווערן מיט א קינד. טאמער טאמער איז אריבערגעגאנגען אויף חיה, טאמער חלילה וחס ער איז קראנק דאקטוירים זאגן אים אפ, ביי ונצעק וועט ער געהאלפן ווערן ווערן געזונט, ווייל אלוקיו של אומה זו עשו כאילו עושה להם ניסים בלילה הזה. ער איז אריבערגעגאנגען צו מזוני, און די אפטער רב האט אנגעהויבן מפרט צו זיין, טאמער איז ער א בעל חוב, וועט ער וויסן ביי ונצעק וועט ער געהאלפן ווערן. און האט ממשיך געווען די אפטער רב, טאמער איז ער בעל חוב נעבעך און ער דארף באצאלן פארן פריץ און די פריץ איז מאיים וועט אים ווארפן אין בור, זאל ער וויסן ביי ונצעק וועט ער געהאלפן ווערן. די איד האט עס געהערט, ער דארף שוין נישט אריינגיין צום רעבן, האט ער געהערט קלארע ווערטער. געהערט קלארע ווערטער, מוצאי שבת הגדול נישט אריינגיין צום רעבן מיט אמונה פשוטה, אהיים געפארן, די רעבעצין פרעגט אים וואס האט די רבי געזאגט? אלץ איז בסדר! וואס האט ער געזאגט? אלץ איז בסדר, איך וועל שוין זאגן ווען, ס'איז בסדר, פרייליך און לוסטיג. ס'איז געקומען א סדר נאכט צו ונצעק, האט ער איר געזאגט, דא דא דא, דא איז די קנעפל, דא דארף מען אנהויבן צו קוועטשן מיט אלע כוחות, ונצעק, און זיי האבן אנגעהויבן צו שרייען ונצעק, און נישט געוואוסט ווען צו אפצושטעלן, ונצעק, ונצעק, וצעקתם עלתה עד שמי רום בכוכביהם. און נאך אינמיטן די ונצעק האט עפעס א גוי אריינגעקלאפט אין טיר דארטן א פענסטער, דער גוי האט געהארגעט זיין פרוי, האט געדארפט אנטלויפן, האט געוואלט אנטלויפן, האט געהארגעט זיין פרוי, האט מורא געהאט מען זאל אים נישט הרג'נען, איז ער אנטלאפן מיט צוויי גרויסע פעסער גאלד וואס ער האט געהאט, און געווען די איינציגסטע שטוב וואס האט געהערט לעכטיג, די איינציגסטע איד האט געהאלטן אינמיטן ונצעק, האט ער געקלאפט, ער האט געזאגט איך דארף אנטלויפן, זע היט מיר אויף די צוויי פעסער גאלד, און זיין א שומר שכר, איין פאס פאר דיר. גרויסע פאס גאלד, און די צווייטע פאס האט ער געזאגט טאמער קום איך נישט צוריק, ס'איז געווען אסאך סיכויים ער קומט נישט צוריק, האט ער געזאגט טאמער קום איך נישט צוריק איז די צווייטע אויך פאר דיר. אזא ישועה אינמיטן ונצעק? אינמיטן ונצעק? מוצאי יום טוב איז אריינגעגאנגען צום, ארויפגעגאנגען גלייך צום פריץ באצאלן, מוצאי יום טוב, אוי האט דער פריץ געזאגט איך זעה דו ביסט א ווארטסמאן, איך לאז עס ביי דיר נאך אפאר יאר. געהאט עס ביי דיר. און ער איז געגאנגען און געקויפט אויף יום טוב קארטאפל מיט מיט מצות מיט אלסדינג, און ער האט געקויפט שוין א שיינע שטריימל לכבוד יום טוב מיט א שיין שניפסל, און ער האט געקויפט א פערד און וואגן, און ער פארט אריין צום אפטער רב וויל אים צאלן פאר מופת געלט, די מופת געלט, ער האט שוין געפארן מיט א פערד און וואגן, א שיינע איד. און די גבאים האבן שוין נישט דערקענט, זיך געעפנט דארטן אלע טירן, ער איז אריינגעקומען און האט אוועקגעלייגט צום אפטער רב, האט ער אוועקגעלייגט די בינטל געלט און זאגט, רבי, דאס איז די מופת געלט! האט דער אפטער רב געזאגט, ס'איז נישט מיין מופת, ס'איז דיין ונצעק. דיין ונצעק, די מעשה אליין געדענקט, דאס איז די אפטער, איר ווייסט די אפטער רב, די סלאנימער ברענגען דארטן פון אפטער רב, אז ס'איז געווען זיין דרשה שבת הגדול, אז א איד מאכט אשר גאלנו גואל ישראל איז נישט שייך א מצוקה זאל נישט ארויסגיין פון אים, אלע מצוקות זענען ארויסגעגאנגען גאולת עולם, ס'איז נישט שייך קיין מצוקה, ווייל ס'איז יעצט די סדר פון ניסן, יעצט גואל ישראל! שוין, מאניש האט געזען דעם גאנצן מעשה אין זיין הגדה עברי טייטש, און פאר ונצעק האט אנגעהויבן צו רודערן צו קאמאנדעווען, אוי, צו וויינען און שרייען, די מאמע איז צוגעגאנגען, וואס איז געשען? וואס איז געשען? ניין איך וויל א חתן ווערן! איך וויל א חתן ווערן! צי דיך רעד מיט שדכנים וואס מוטשעסטו יעצט? ניין וואס ווילסטו דאך יעצט טון? איך וויל אלע זאלן שרייען ונצעק מאניש קען נישט ונצעק אל השם אלקי אבותינו מאניש וויל א חתן ווערן! איך האב נישט מוותר געווען נישט אויפן ברודער פון לעיקוואוד און נישט אויפן שוואגער פון מאנסי נישט אויפן ברודער פון דארטן, איך וויל נישט זאגן ווי ווייט ער פארקראכן אויף אלע אזהרות דארטן, איך האב נישט מער, אלע האבן געדארפט שרייען ונצעק, מאניש קען שוין נישט, מאניש מוז אביסל מער. גענדיגט? מ'קען שוין גיין ווייטער? ניין. מאניש איז אלט געווען 28, אונטער אים איז געווען א בחור יענקעלע 26. יענקעלע איז געווען אביסל בעסער פון אים, אבער איז אויכעט משלנו, קיינער האט אים נאכנישט מציע געווען קיין שידוך, קיינער האט אים נישט ניטאמאל מציע געווען קיין שידוך, נישט געווען ביידע נישט געווען אויף קיין שידוך. וואס איז דא מיט יענקעלע האט ער געשריגן, יענקעלע מוז א חתן ווערן, ניין ניין לאז נישט גיין ווייטער, ונצעק ונצעק יענקעלע מוז א חתן ווערן, איך בין ווייטער, אלע האבן געשריגן. רבותי, דא איז דא א עולם דא אין גני גאולה וואס קען עס פון נאנט, אין לעיקוואוד איז א גרויסע עולם פון הונדערטע אידן וואס קען עס פון נאנט, נאר מעשה נורא, מוצאי יום טוב שני של גלות, די ערשטע מאל געקומען א טעלעפאן הצעה פון מאניש, ערשטע מאל, און בד בבד האט אנגעהויבן צו קלינגען קלאפן די טעלעפאן פון מאניש מיט יאנקל, יאנקל מאניש, מאניש יאנקל, ביידע. ס'האט אנגעהויבן צו ארבעטן אזוי, דער דריטע טאג חול המועד האבן זיי געזוכט א אדם גדול, וואס איז? ס'איז געווארן א שאלה, זיי זענען געווען ביידע גרייט צו שליסן א שידוך, צו מ'מעג עס מאכן אין איין טאג. ווען זיי פרעגן מיר וואלט איך געזאגט נישטא בצחו של איינער ביש. אבער זיי האבן זיך געזוכט א אדם גדול, זיי זענען געגאנגען פרעגן דעם וויזשניצער רבין פון מאנסי זכרונו לברכה, האט ער געזאגט דער דריטע טאג, מאניש צומארגנס יאנקל, איר פארשטייט אזא מעשה רבותי? איר פארשטייט א מעשה? דאך נישט צו פארשטיין. ווי זאגט גמרא, ס'איז סדר פון ניסים. רבוש ע ווייזט אסאך מאל פענסטערלעך זאגט דער חזון איש, זען זען וואס דא טוט זיך אין די טעג. ליל שני. ווי זאגט דער שפת אמת, זאגט ער עושה גדולות עדיין חקר, ניסים ונפלאות עדיין מספר. וואס הייסט נישטא קיין מספר? זאג טריליאן, זאג הונדערט טריליאן. נישטא קיין מספר? ס'איז נישט רוב. זאגט ער ס'איז נישטא קיין מספר. ווייל יעדן יאר קוואלט נייע ניסים אין אלע אידישע הייזער, איין יאר מאניש, איין יאר מיילעך, איין יאר בערל, איין מאל געצל, איין מאל וועלוול, צו יעדן יאר ס'ווערט ניסים, ס'איז נישט איין יאר דער, אלע יאר אלע, אלע אין אלע אידישע הייזער ווערט לעכטיג מיט ניסים, ווייל נישטא קיין מספר, ס'ענדיגט זיך קיינמאל נישט. שטייט אין מהר"י אסאד דער גאון וקדוש, ער זאגט פאר מצה איז א רינדעכיגע מצה, יא? פארוואס מאכט מען א יחץ? זאגט ער ווייל די מצה איז רינדעכיג ווען די כדור העולם רינדעכיג מאכט יחץ איז נישטא קיין וועלט, נישטא קיין טבע, נישטא! דאס איז דאס איז דאך געווען די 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 ניצה וואס די אפטער רב האט געשריגן ביי ונצעק און אלע האבן געזאגט די זעלבע געשריי. ס'איז נישטא דא קיין טבע, נאר דו גיי אריין דא אינעווייניג. ער האט א לשון קאזשניצער מגיד אין די הגדה, קאזשניצער מגיד, די זעלבע זאך זאג איך אלע די זעלבע נקודה ווי ער, מען זאגט אזוי כי יש סדר לכל אחד מישראל ועת לכל חפץ, יעדער איינער האט זיך זיין סדר, יעדער איינער האט אסאך מה נשתנה'ס דורכן לעבן, יא? די תירוץ איז ס'איז דא א סדר, יעדער איינער האט זיך זיינע, מען רופט עס אויף אידיש תיקונים, יעדער איינער מיט זיינע תיקונים, זאגט ער כי יש סדר לכל אחד מישראל ועת לכל חפץ, אבער זאגט ער, וכתבתי לעיל דיש אופן בתוך אופן, ס'איז דא א נייע סדר אין דעם סדר, דאס איז די סדר נאכט, מאכן דא אן אנדערע סדר, להשתנות מזלו מרעה לטובה, וזה נקרא זאגט די קאזשניצער מגיד יציאת מצרים, מצרים הייסט דאך מצרים, יעדער איינער האט א סדר, ער קען נישט ארויסגיין פון די גבולות, מוטשעט זיך און רייסט זיך און בעט, און גייט נישט ארויס, ווייל ס'איז זיין סדר, ס'איז זיינע גבולות. יציאת מצרים, מען גייט ארויס פון די מצרים, ס'ווערט א נייע סדר דא. יציאת מצרים שיצא מגבולו לטובה. זאגט ער, ותחילה זה היה במצרים שהיה התחלה לכל הגאולות, ובכל ליל פסח נתגלה, ויכולין לבטל כל גזירה רעה להפכה לטובה. דאס איז לשון פון קאזשניצער מגיד, און די זעלבע לשון דארטן פון ר' אלי' גוטמאכער מיט זיין בריוו, כי בלילה זה גזר דין ש, ער זאגט דאך אז ראש השנה יום כיפור וואלט נישט געהאלפן ווייל ס'איז א גזר דין חתום, כי בלילה זה אפילו גזר דין שיש עמו שבועה יוכל לבטלו בלילה הזה. די זעלבע זאך זאגט דא די קאזשניצער מגיד, בכל ליל פסח נתגלה ויכולין לבטל כל גזירה רעה להפכה לטובה. נו רבותי, אז אונז וועלן דא אריינגיין אין די ענינים, טוט מען צו קאכן, ביי מיר איז געווען א איד, מוצאי יום טוב ראשון פסח תשפ"ג, קלאפט מיר אין טיר א איד, ער הייסט הרב אראקי, איז א רב אין אלעד א תימנ'ער, זאג איך וואס איז נייעס? זאגט ער איך קען אריינגיין א מינוט? קום אריין. זאגט ער אזוי, הער זיך איין, עס איז געווען תשפ"ג, מוצאי יום טוב ראשון פסח, דער פאראיארן, ער האט, עס איז דא עפעס א משפחה, זיבעצן יאר האבן זיי נישט קיין קינדער, זיבעצן יאר נישט געהאט קיין קינדער, און ער איז מזמן לזמן רופט ער זיי אויף שבתים, יענע יאר תשפ"ב האט ער זיי גערופן אויף סדר נאכט. רופט זיי אריין. יענע יאר האט ער געזאגט תשפ"ב האט ער גערופן סדר נאכט ערב פסח בין איך געפארן אין קאר האב איך געהערט דארטן עפעס א דרשה פון עפעס א דרשן דארטן עפעס א דרשן דארטן גערעדט די מעשה פון אפטער רב תמניש איז איך בין אהיים געגאנגען איך בין געקומען אהיים האב איך געזאגט מיינע קינדער די גאנצע שטוב חברה מען גייט מאכן פאר אים א בר מצוה פאר דעם וואס האט נישט געהאט קיין קינדער יאר זיבעצן יאר. שוין, איך האב זיי אנגעזאגט מאכן עס נארמאל, ווייל זיי, קיינער זאל נישט פילן, זיי זאלן נישט פילן מאכט פאר זיי, און א בר מצוה. האט מיר געזאגט דער רב אראקי אזוי, אז נאכן סדר, זיין אינגסטע קינד איז אכט יאר אלט, רב אראקי'ס זון, אינגסטע זון איז אכט יאר אלט, נאכן סדר קומט צו דער אינגעלע דער אכט יאר אלט, און ער זאגט אים, יו טאטע, די יאר גייט זיין א באבעלע, גייט זיין א נייע באבעלע. זאגט ער, וואס איז? איך האב געמאכט א בר מצוה געווען. טא וואס ווען ניצער? און מאכט פאר אים, נישט פאר אונז. טא איך בין אויך דער בובעלע. מאכט פאר אונז. האט ער מיר געזאגט מוצאי יום טוב ראשון פסח קומען צום שפיטאל מעון הישועה, כ'האב געהאט א בן זכר. זאגט ער אים פארוואס בין איך געקומען? האט ער געזאגט אזוי, ווייל איך בין נעכטן אריינגעגאנגען אין שפיטאל ערב יום טוב, וועגן א לידה, און ס'האט זיך אנגעהויבן צו שלעפן. ערב יום טוב אריינפארן אין שפיטאל האט זיך אנגעהויבן צו שלעפן, איז אין צימער האט געמאכט דארטן, אנגעהויבן מאכן דעם סדר, מאכט קידוש, אנגעהויבן די הגדה, און אנקומען צו ונצעק, דארף גלייך אפלאזן די צימער, ביז צוויי מינוט איז געווען א מזל טוב. ער זאגט ער האט געזען ס'איז געווען די ונצעק איז דאס געווען. דאס איז געווען מוצאי יום טוב ראשון של פסח. דא איז דא דא אלעד אינגעלייט וואס זיי געדענקען עס. אור לכ"ז ניסן, ווען אלעד איז אריינגעקומען דער אינגערמאן הייסט נ ג, יענער אינגערמאן, דער וואס האט זיבעצן יאר נישט געהאט קיין קינדער, ער איז אריינגעקומען אור לכ"ז ניסן, מזל טוב האט געהאט א אינגל. צוויי וואכן שפעטער האט ער געהאט א אינגל. זעהן וואס הייסט אין תחילה ונצעק. ארום און ארום רבותי, וויסן יעדער איינער די אלע מעשות, דא א ווארט פון מהרל א פחד ס'איז א פחד איבער צו זאגן, אבער ממילא פארשטייט מען עפעס, פארשטיין אלע ניסים, ס'איז א פחד עס איבער צו זאגן, א מזל וואס איז דאס ליל שימורים, נורא נוראות. שטייט רבן גמליאל אומר, זאגט מען ביי די הגדה כל שלא אמר שלושה דברים האלה בפסח לא יצא ידי חובתו, וואס דארף מען זאגן? פסח מצה ומרור, פסח וואס דארף מען זאגן? פסח שהיו אבותינו אוכלים על שימור, שנאמר ואמרתם זבח פסח הוא לה' אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים בנגפו את מצרים ואת בתינו הציל. דאס דארפסטו זאגן, פרעגט די מהרל, ביי מכת דם איז נישט געווען די זעלבע זאך? פסח על בתי בני ישראל במצרים בנגפו את מצרים, מכת דם ווער ווייסט נישט אז די איד האט געהאלטן א כוס איז געווען וואסער און ביי די מצרי איז געווען מילך, ביי די מצרי איז געווען בלוט. אזוי דא קען איך זאגן בארשט אויכעט. דער ווער ווייסט נישט אז דער מצרי האט געהאלטן דם ביי די ביי די מצרי געווען דם ביים אידן וואסער, ווער ווייסט נישט ביים חושך לכל בני ישראל היה אור במושבותם, אלע מכות איז געווען אזוי, וואס מאכט עפעס אזוי ואמרתם האסט נישט יוצא געווען אויב נישט, אויב דו זאגסט נישט פסח ואמרתם האסט נישט יוצא, וואס? א פסח ווייל ואמרתם זבח פסח יהיה לה' אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, נאר ביי מכות בכורות איז געווען ביי אלע מכות. טעמם נורא נוראות. ווי די מהרל אלע מכות איז פשוט פארוואס האט נישט געשעדיגט א אידן פארוואס ווייל אלע מכות האט די אייבערשטער געשיקט א מלאך זאל עס מאכן דם צפרדע כינים ממילא א מלאך מאכט דאס איז די אייבערשטער האט אויפגעהויבן אידן העכער די מלאכים ממילא האט נישט געקענט שאטן אין זיי די מכה ווייל ער האט אויפגעהויבן די אידן העכער די מלאך האט אים נישט געקענט האט עס נישט געקענט שאטן. זאגט די מהרל אבער פלא שימורים מכת בכורות איז דאך געווען אני ולא מלאך, ועברתם ארץ מצרים בלילה הזה אני ולא מלאך אני ולא שרף, ווי אזוי האט עס נישט געשאדט ביי אידן? ווי אזוי איז געווען די הבדל? בעל כרחך לומר זאגט ער, אז דער רבונו של עולם האט געגעבן א הייב אויף דעם אידן אין זיך, צו זיך, מיט זיך, האט געמאכט פון אים א שטיק גאט, חלק אלוקה ממעל, דאס האט ער געמאכט פונעם אידיש קינד אין דעם נאכט, דאס טאמער דו זאגסט נישט לא יצא ידי חובה, זאלסט פארשטיין וואס איז דער נאכט, דער אייבערשטער מאכט פון דיר א חלק אלוקה ממעל יעדן יאר פון דאס ניי, ווייל אז נישט ווי אזוי האט נישט געשאדט די מכה? ער נעמט דיר אין זיך מיט זיך צו זיך ער זאגט כביכול וואס דער אייבערשטער מאכט פון א אידיש קינד אין דעם סדר נאכט אין ליל שימורים ממילא שטייט נישט די אלע ניסים סדר בניסים גיי אריין אביסל מיטן של ראש ער זאגט אבער זרע קודש און נפתלי ראפשיצער ער זאגט כל המרבה לספר יציאת מצרים הרי זה משובח ס'איז נישטא קיין גבול מיליאן נעכט וועט אויך נישט זיין גענוג כל המרבה לספר יציאת מצרים הרי זה משובח ס'איז נישטא קיין גבול כל המרבה זאגט ער אזוי ס'איז דא שבת שטייט אמר הקדוש ברוך הוא למשה מתנה טובה יש לי בזמנו זו ושבת שמו לך והודיעם ס'איז א מתנה פון בית גנזו של אייבישטער מורא'דיגע מתנה אבער לך והודיעם מיט ארבעטן וועט מען פילן וועט מען וויסן יא, מען נישט געזען ביי צדיקים מה? געווען שבת א אנדערע פנים, אנדערע, אנדערע, ס'געווען אנדערע וועלט ביי צדיקים, אנדערע פנים, אנדערע וועלט, גלייב מיר דיר מאן, אן ערליכע איד, וועט ארבעטן מיט א וויסן. זאגט רבי נפתלי ראפשיצער אבער דער נאכט וואס איז געווען אני ולא מלאך, אני ולא שרף, פון וואס א הויכע עולם איז געקומען דער נאכט, דאס איז נישט קיין מלאך, נישט קיין שרף, וועט יארן לאנג נישט אנקומען צו דעם וואס דער נאכט איז, און דארטן געפינסטו זיך ליל שימורים. שטיין ווי אונז שפיצן שפאצירן ארום ליל שימורים. יא, מען דארף עס נאר אויסנוצן, מען געפינט זיך, עס טייטשט זיך חתם סופר, ער זאגט כל דכפין ייתי וייכול כל דצריך ייתי ויפתח, זייער שיין, עס פארמאכט די טירן אויבן און אונטן, מען זאגט כל דכפין ייתי וייכול, איך וויל זאגט דער חתם סופר אין בית מדרש זאלסט אויסקלאפן אויפן בימה כל דכפין ייתי וייכול, עס פארמאכט די טירן זאגט כל דכפין, זאגט דער חתם סופר איך קען עס נישט זאגן אין בית מדרש, איך האב נישט קיין פלאץ פאר אפאר טויזנט אידן אין שטוב. איך קען עס נישט זאגן אין בית מדרש, איך האב נישט אויף צוגרייט קיין סידור פאר אפאר טויזנט אידן. אבער נאך וואס דו הייבסט אן הא לחמא עניא און נאך פריער פארגעליינט די לשון זוהר הקדוש אז דער אייבערשטער קומט אראפ אין יעדן סאלאן, אין יעדן פלאץ וואס מען דערציילט, ממילא ווערט דא א מקום המקדש זאגט דער חתם סופר, כל דכפין ייתי וייכול, אין בית המקדש איז יא געווען מיעוט המחזיק את המריבה, געווען ניסים, ס'וועט דא זיין ניסים, כל דכפין, זאגט ער כל דצריך, וואס איז דא מיט עסן, זאגט ער זיין פונקט ווי אלישע מיטן שונמית, די אסוך שמן, אסוך שמן צריך גיסן, ס'ווערט מקום ניסים יעצט. די מקום ווערט ניסים רבותי, דער באשעפער איז דא, אלוקי שלים איז עוסק איז עושה עזרם ניסים בלילה הזה, אוי זאגט רבי לייבל אייגער, קוק א מינוט אויפן ווייצן, קוק אויפן ווייצן, hier איז די איי, וועסט לייגן א תרנגולת, וועסט מחמם זיין, וועט מארגן זיין א אפרוח, טאמער נישט מארגן א טריקענע איי, יעצט הייב אן דעם סדר. דער באשעפער איז דא, דער באשעפער איז עוסק לעשות ניסים, ס'איז פייער דא, אבער דו, קוק אויפן ווייץ, עס דא לייגן א תרנגולת, עס אנהויבן צו ברענען, עס אנהויבן צו קולות, עס עט אנהויבן, יא קולות, ווען זיי ברענגען דארט נאך חתם סופר, איז דאך דא דרשות חידושים חתם סופר, אין דעם נאכט גארנישט, נאר די סיפור יציאת מצרים, מען פארשטייט זיך מען דערציילט די מדרשים, אבער דאס די סיפור יציאת מצרים איז אין חתם סופר זאגט זיי קולי קולות געווען, זאג מיר רבי עקיבא סופר, די דעת סופר. ער האט דערציילט אזוי, אז די כתב סופר'ס רעבעצן איז געווען א שניר פון חתם סופר, זי האט דערציילט פאר רבי עקיבא סופר פארן דעת סופר, זי האט דערציילט אז די טעכטער פון חתם סופר האבן איר געזאגט אז ליל סדר קען מען נישט קוקן דעם טאטן אין פנים, ס'ברענט פייער. ווען מ'זאגט אז ס'ברענט א פייער, מ'קען אים נישט קוקן אין פנים. האט די כתב סופר'ס רעבעצין געזאגט פארן דעת סופר, איך האב געזאגט ס'איז אונגארישע מעשות. זי איז געווען א פוילישע. כתב סופר'ס רעבעצין איז געווען א פוילישע, אונגארישע מעשות. אזוי האט זי געזאגט צו זיך. האט זי געזאגט פאר רבי עקיבא סופר, איך זאג אייך, איך בין געווען דארטן איין יאר, און איך זאג אייך. קוקן אויף זיין פנים ליל שימורים איז געווען פונקט ווי קוקן אויפן זון אינמיטן טאג, נישט געווען שייך צו קוקן. סא הרב וואזנער פלעגט עס איבערזאגן מיט א, ס'איז נאך עפעס א קוועטש איך געדענק נישט, פונקט קוקן אויפן זון אינמיטן טאג, אז פונקט קוקן אז מען האט עס נישט געקענט, נישט געקענט קוקן אין פנים. אה? אונז דארף מען אכטונג געבן אונז קען יא קענען קוקן אין פנים. אונז דארף מען אכטונג געבן צו בלייבן אזוי. יא. זאגט די סאטמאר רב איז געווען אין די טעג פארנאכט אנהייב ניסן. איז געווען דארטן א ציבור דאך טויזענטע אידן געווען. איז די הנהלה האט אים געקלאפט אין טיר און געזאגט רבי אדער אהין אדער אהער מען קען נישט אזוי פירן. די רבי פארמאכט זיך. האט ער געזאגט דארט בקבלה פון קראלער זיידע אז איינער וואס ליל שימורים איז נישט זוכה צו רוח הקודש איז נישט בגדר אנושי. זאגט איך דארף צו דעם א הכנה האט זיך פארמאכט די טיר. ניין נישט בגדר אנושי וואס איז נישט זוכה צו רוח הקודש. אונז דארף מען אכטונג און בלייבן בגדר אנושי. בלייבן בגדר אנושי. פארשטייט אבער וויסן לאן אתה נכנס למקום האש להבת שלהבת. דא איז געקומען א בריוו פאר דריי חדשים, איך ווייס איך וועל עס פארליינען דעם עולם וויאזוי ס'שטייט, זיי האבן געשריבן דעם בריוו, הערט הערט א מינוט א מעשה, א מעשה פון דריי חדשים צוריק, דא איינער געשריבן א בריוו, אנחנו נשואים כמה שנים, לאנגע יארן, ולא יתברכו בזרע של קיימא, לא יתברכו, זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, זרע של קיימא. בליל הסדר האחרון יענע יאר תשפ ה, ישבנו בבית לבד לעשות את מצוות היום, די פארפאלק אליין, תחילתו של ליל הסדר כבה לנו האור, זיך פארלאשן די לעקטער, הדלקנו נרות וישבנו בחושך לאור הנר, התחלנו בקידוש מרומם כמנהג בית אבא וכן הלאה, עד שהגענו למקום ששם הבן שואל מה נשתנה, וכאן הבן וכאן אין בן שישאל, לא הצלחנו לעמוד בזה, ופרצנו בבכי, לא יכולנו להמשיך כך את הסדר, זיך אזוי צעוויינט נישט געקענט ממשיך זיין, עצרנו ופתחנו ספרי תהילים די פארפאלק דא האבן געעפנט תהילים'ס ובמשך שעה ארוכה התפללנו לקדוש ברוך הוא מתוך בכי ודמעות שיתן לנו בן שישאל. כשנרגעו הדמעות, ווען מ'האט זיך בארואיגט, המשכנו את הסדר בצורה מרוממת, בשירה ודברי תורה, עד שכמעט ועלה השחר, והגיע עת אכילת אפיקומן, והנה אינני מוצא את אפיקומן. לא ידעתי מי לקח אותי, ותענה ואז ביי, אני לקחתי אותי, זיין רעבעצין זאגט איך האב עס גענומען, ביקשתי ממנו שתחזור לי כדי לקיים מצוות אכילת אפיקומן. אמרו לי, אני רוצה משהו בתמורה, איך דארף עפעס פאר דעם. מה תבקשי? ענתה האשה אני רוצה בן. שוב כתחילת הסדר פרצו הדמעות ועניתי לה זה לא בידיים שלנו לבוא במתנה כזאת. אבל אני מוכן שוב להתפלל, לאמיר נאכאמאל נעמען תהילים. וחזר על עצמו העניין, פתחנו שוב ספרי תהילים, בכינו והתפללנו שיעשה עמנו נס ונזכה לבן זכר. ותעל זעקתנו אל השמים וישמע השם את שועתנו. והנה זיכנו השם יתברך ואנחנו עומדים פה בשמחת הברית של בנינו היקר תשעה וחצי חדשים אחרי ליל הסדר מודים ומהללים לקדוש ברוך הוא על הנס הגדול. ניין אהאלב חדשים נאכן סדר נאכט. גארנישט. יא. יא רבותי, זיך געבן א שאקל, וויסן וויסן ווי מען געפינט זיך, יעדע איינער, יעדע איינער האט זיך אלע שערים פון ניסים אפן, אלע שערים פון ניסים אפן, אלע מהפכות, אלע מהפכות מאכן. און ווייסט דער תוס' שלושה שאכלו איז געפסקנט אין שולחן ערוך ווייסן אלע יא מי ששכח לאכול אפיקומן ואמר הבלן ונברך אז ער זאגט הבלן ונברך טארסטו שוין נישט עסן אבער איינער האט פארגעסן עסן אפיקומן און ער זאגט הבלן ונברך מעג ער עסן אפיקומן פארוואס א קליין תוספות פארוואס ווייל אתכא דרחמנא יתיב ביסט דו נישט באלעבאס פונקט ווי שטענדיג א אורח איז על דעת בעל הבית דער אורח זאגט הבלן ונברך איז גארנישט ווייל ס'איז דא א באלעבאס דו ביסט אויך נישט באלעבאס אבער דער באלעבאס זאגט ווייל ס'איז דא א אייבישטער אתכא דער אייבישטער איז דא פאר שרייבט די של"ה הקדוש אכטונג געבן נישט קיין דברים בטלים נישט רעדן נישט רעדן קיין פיסטע דאס וואס דער באשעפער איז דא די קדושה מיט א התרוממות רבי ר' שמעלקע זאגט א שארף ווארט מעג זאגן א שארף ווארט אויכעט רבי ר' שמעלקע ניקלשבורג יא ער זאגט אז פארוואס טוט מען אן דעם קיטל זאגט ער וואס איז די טאמער מען באפרייט דעם הר הזיתים אויף אפאר שעה, די וועלט זאגט מען באפרייט דעם הר הזיתים אויף אפאר שעה, און ווארטן די גאנצע משפחה צו לערנען, און זיי נישט לאזן, זיי גייען ארויס מיט די ווייסע קיטלעך, נאר לערנען, דאווענען, נאך עפעס א שעה, א שעה צוויי, מען טאר נישט צו יעדע מינוט, ווארט אן דעם קיטל, זיי וויסן יעצט נוצט אויס יעדע מינוט פונקט ווי דעמאלטס. נוץ אויס יעדע מינוט ווייל דו קומסט יעצט כאילו פון עולם העליון, דאס איז די געדענק, כאפ אריין אין דעם הייליגן הייליגן נאכט. און דאס איז נאכאמאל ווי מען האט געשמועסט, דאס יא. פון א שמחה ווען מען דאנקט אויף די ניסים דעמאלטס ווערט עס, ווי זאגט די של"ה הקדוש יודו להשם חסדו, דאנקט אויף איין חסד נפלאותיו לבני אדם ווערט ווערט נפלאותיו לבני אדם, ווען מען דאנקט אויף איין חסד. מיר האט געזאגט א די בעל המעשה האט מיר עס געזאגט אין בני ברק, ער זאגט אז ער האט געלערנט דא אין שפת אמת ווען די לב שמחה האט געפירט, און ס'איז געווען שטענדיג ביים לב שמחה, פאר פסח, האט געזען די די וואס זענען אהיימגעפארן צו די עלטערן, האט אוי אוי די קשיות פרעגערס, נו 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 נו, די קשיות פרעגערס, די פרעגן די קשיות, און ס'איז געווען א עלטערע בחור, פלעגט דער לב שמחה זאגן, אוי אוי סדר נאכט פרעגן טאטן פארוואס נאכנישט קיין חתן, סדר נאכט פרעגן טאטן, האט געמיינט דעם טאטן אין הימל, סדר נאכט פרעגן, האט ער מיר דערציילט אזוי דער בעל הבית, איך בין געווען דרייסיג יאר אלט, נאך אים א ברודער פון אכט און צוואנציג, נאכדעם א ברודער פון זעקס און צוואנציג. זענען ארומגעגאנגען דארט און שמחה האט געזאגט אין אלעמען צו סדר נאכט פרעגן טאטן וואס נישט געפארט ער זיצט אין בני ברק ביי זיין טאטן איז ער געזעצן די טאטע געזעצן אויבן די מאמע געזעצן קייגן איבער און צווישן זענען זיי געזעצן די אלע די גאנצע שיירה מיט די גרויסע בערד גרויסע בערד ער זאגט א פאר מה נשתנה וכאן הבן שואל האט זיין ברודער אים געגעבן א שטופ פרעג אים יעצט פרעג אים יעצט יא און די טאטע האט געכאפט וואס טוט זיך און געגעבן א שיס מיט א געוויין האט זיך נישט געקענט בארואיגן א מה נשתנה געשען זאגט ער די זי האט גענומען א מינוט צוויי א חרדת אלקים אבער ביז א מינוט צוויי האט זיך די מאמע אויפגעהויבן און געזאגט גענוג! סדר נאכט! שמחה! און גייט ער צוריק א לעכטיגע פרייליכע סדר געהויבענע סדר געשפרינגען געטאנצן זאגט ער נאכן סדר האט זיין טאטע אים געזאגט ס'איז דאך היינט סדר נאכט האט ער געזאגט קומט לאמיר לאמיר זאגן אז פון אין תהלים אביסל פון צדיק ביזן סוף. דער טאטע מיר זאגט זיך סדר פון צדיק ביזן סוף. האט ער מיר געזאגט, זאגט ער, איך, אייר, ער תמוז, ער חשון, אלע דריי געגאנגען צו די חופה אין דעם יאר. אלע דריי חתנים געווארן. סדר פון ניסים. יא. נאכאמאל און נאכאמאל רבותי, דאס איז ווען מען דאנקט אויף די ניסים. מען דאנקט אויף די ניסים דארטן. אזא שטייגער איר ווייסט ער ברענגט די משנה שכר, ברענגט אין כסדר אליהו מען האט געוויסט דא אין ירושלים האט מען געוויסט עפעס די ברענגט פון מקובלים אז על ידי שאלת מה נשתנו גורם לפתיחת הלב לתורה, מען זאל פארשטיין תורה, ועל כן נהגתי בביתי ברענגט ער שכל המקובצים אצלי בליל הסדר כל אחד שואל מה נשתנו ומתפלל שיהיה לו לפתיחת הלב לתורה, ואחר גמר כל הניסורים גם אני בעצמי אומר מה נשתנה. און וואס מיינט ער זאל זאגן דעמאלטס מאור עינים ותורתך? די טייטש איז מען פרעגט מה נשתנה, אינמיטן גיבט מען א פרעג נאך מה נשתנה, פארוואס פארשטיי איך נישט דעם תוספות, פארוואס נאר איך פארשטיי נישט, אינמיטן קען מען נאך עפעס אפאר קשיות דא פארענטפערן, פארשטייט? וויסן אז מיטן דאנקען, מיטן שפרינגען, וויפיל האט מען געזאגט חברה וואס ונצעק האבן זיך צוטיילט תהילים דארטן, נישט משנה, וויסן אז דאס מיטן שפרינגען, מיטן טאנצען, מיט א ונצעק, די הארץ זאל שרייען, צעק לבם אל השם, צעק לבם אל השם. און ווען די למען תספר באזני בנך ובן בנך רבותי, דער אבני נזר זאגט והגדת לבנך, זאגט ער, זאגט דער תרגום אתחוי לבנך. פארוואס איז פרייליך? אזוי דערציילן, איך האב פריער דערציילט רבי יעקב יוסף ווייס, וואס האט געזאגט וואס האט אים געברענגט דעם אין תרי א גזים. ער האט געזאגט די פני מנחם, אז די אמרי אמת האט אים געזאגט והגדת לבנך מלשון הגיד. הגיד, זיי הגיד מיט אים, דערצייל אים א מעשה, נישט, זאג נישט קיין דרשות דארטן ליל שימורים אין שטוב. זיי זאגן דרשות און אנטשלאפן ווערן פונקט די עולם דא. פארשטייסט? דערצייל! מאך עס אתחוי לבנך, הגיד, אזוי האט אים די אמרי אמת געזאגט והגדת מלשון הגיד. שרייבט די פני מנחם אז דער אמרי אמת זיין טאטע האט נוהג געווען, ער איז געווען אינג, ווען ער איז געווען א אינגל האט ער נהג בו באהבה ובחיבה יתירה אפאר טעג פאר פסח. באהבה ובחיבה יתירה, אז כדי והגדת לבנך זאל קענען זיין, איך מיין די עולם ווייסט דא באהבה ובחיבה יתירה, די עולם ווייסט דאך ווי ס'קוקט אויס אזוי ערב בדיקת חמץ דארט מיט די קינדער, פארשטייט באהבה ובחיבה יתירה, באהבה ובחיבה יתירה, יא זאלסט וויסן אז דאס איז דיין מצוות היום, דעם סוכה ביסטו מקשט שיינע קישוטים, זיי זענען די מצוות היום, זיי זענען מקשט והגדת לבנך. די אלע סדר פון ניסים, רבותי, כדאי צו געדענקען ווען מ'הייבט אן די הגדה די לשון, די יסוד יוסף הקדמון, און כל האומר שבח ביציאת מצרים, והסיפור של ההגדה בחדוה ובשמחה, מיט א שמחה, בלי שום לב רגז אן קיין אנגעצויגנקייט, ובלי עצלות בדמיון מעשה חס ושלום נישט פארשלאפן, אלא בכוונה ושמחת הלב, זה הוא דער מענטש אשר כנפי השכינה פרוסות עליו תמיד, להצילו בכל מקומות ובכל דרכים, וזוכה לעשות לו ניסים. זאלסט וויסן, די צוויי שעה קענסטו מאכן גרויסע ניסים. די צוויי שעה געדויערט די הגדה, יא? וזוכה לעשות לו ניסים. נאכאמאל, זה היא אשר כנפה השכינה ופרוסת עליו תמיד להצילו בכל מקומות ובכל דרכים, וזוכה לעשות לו ניסים. דעמאלטס, אוי וואס מ'קען דעמאלטס פועל'ן. ווי זאגט דער בית אהרן, אוי ווי צו קאלט שטייט אין ספר, רבי אשר סטאלינער אמר, כאן הבן שואל פירוש שואל הוא מלשון שאלה ובקשה, רצונו לומר כאן יוכל הבר ישראל לשאול ולבקש מאביו שבשמים כל מה שצריך. לקבל חיות על כל הדברים בלילה הזה, זיי ברענגען דארטן כאן הבן שואל אויף א קינד, אויף גוטע קינדער, די עולם קען דאך רבי חיים שלום ראזענצווייג, זיין טאטע האט אכצן יאר נישט געהאט קיין קינדער, און פאר פערציג יאר צוריק האט מען נישט געהערט פון אכצן יאר נאכן חתונה פאר פערציג יאר צוריק האט מען נישט געהערט היינט ברוך השם מצליח ישועות ורפואות אבער מיט דעם נישט געהערט ער זאגט אז זיין טאטע געהייסן רבי יצחק ראזענצווייג זכרונו לברכה רבי יצחק פלעגט זאגן אז די קלויזענבורגער האט אים יעדן יאר געשריגן געווען סדר נאך כאן הבן שואל דא דא פועלט מען א בן דא פועלט א בן יחיד א בת יחידה יא, וכאן הבן שואל אלצדינג, מיט דעם שליח און ברענגען דארט מסורת אליהו ר' אלי' לאפיאן, זאגן דער שפת אמת האט געזאגט ער האט געהאט גילוי אליהו אויף ר' אלי' לאפיאן, זיי ברענגען דארטן אז ער האט געזאגט אז פתיחת הדלת ביי שפוך חמתך איז א סגולה אויף טרעפן דעם ריכטיגן זיווג, האט ער געזאגט דאס זאל מען געבן פאר איינער וואס דארף טרעפן דעם ריכטיגן זיווג, אינטערעסאנטע זאך, דאס איז אות רי"ב און אות רי"ד קאכט ער דארטן אויפן נשמת פון ליל הסדר. אוי פייער! ער האט געשריגן דארט אינעם עולם בכוונה מיוחדת, דאס איז דאס איז כל מילה ומילה, כיוון שזמן אמירת תפילת שבח גדול ונורא זה בליל בליל הסדר, היא עת רצון וסגולה מיוחדת שתפילותיו ובקשותיו יתקבלו, ואפשר לפעול ישועות רבות בשמים ווען מען דערציילט ביי דעם נשמת, דעם נשמת יא. פארשטייט מען דארף זיך דעמאלטס פון דאס ניי אויפפרישן אבער עס איז נאכן פערטן כוס זיך גיבן א גוטן שאקל א גוטן שאקל פארשטיין אליהו הנביא קומט אריין אליהו הנביא קומט אריין אוי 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 ווענדט זיך עס נאר אין אונז מען ווייסט איינער האט געפרעגט דעם נפש חיה פארוואס ער עפנט די טיר דארטן ביי שפוך ביי אליהו הנביא פארוואס עפנט ער די טיר אליהו הנביא קען נישט אריינקומען דורך די וואנט כ'מיין קען אריינקומען אויך דורכן פלאר סעם. קען נישט אריינקומען וואס עפנט ער די טיר? האט ער געזאגט אוודאי קען ער אריינקומען דורכן וואנט אויך. אבער צו דיר וועט ער נישט אריינקומען אויב דו וועסט אים נישט עפענען די טיר. און גייט מען אים עפענען די טיר. אונז דארף מען דא עפענען די טיר אין די הארץ, אונז האלט מען פאר אזא הייליגע ליל שימורים. עפענען די הארץ. לאן אתה נכנס? און רבי שלום בן שאצער האט צוגעגרייט די קערה, האט צוגעגרייט די קערה, האט ער געזאגט ס'איז דא א רחיים של חמור, א רחיים של חמור, וואס איז די רחיים של חמור? מען לייגט דער חמור האלט דא דעם אוהל, ער שלעפט דעם אבן צו דעם אבן, ער דרייט אים ארום און ארום, און דער בעל דער חמור ווייסט וואס פייניגט ער, מילא מען פארט מען פירט אויף גאנץ מישורים גאולה, מילא, אבער דרייט מען דא ארום און ארום, וואס פייניגט אים עס סתם? אבער למעשה איז דאס נאר א חמור טראכט אזוי, פארוואס זאל אויב מאלט זיך יעצט די ווייץ, אויב מאלט זיך יעצט די ווייץ, זאגט ער אזוי איז סדר נאכט, אויב נעוצו טל ומתפתחין ביי, גענאכט איז נישט זיין דער חמור. כדי פארשטיי וואס טוט זיך אזוי אין דעם נאכט מיט די קארע, ווען מ'האט מסדר געווען די קארע, אונז פארשטיי מיר נישט וואס דא טוט זיך, ווי האט ער געזאגט עפעס א אייניקל אין נתיבות שלום האט אים געפרעגט, אבער זעהט אבער ווי אזוי דער זרוע איז די חסד, און ווי אזוי איז דאס די, האט ער אים געזאגט איך ווייס אויך נישט ווי אזוי, ווי אזוי ווייס איך אויך נישט, אבער די טייס, דער פירט די פליגער, ער גיבט א קוועטש א קנעפל פארט ארויף, א קנעטש א קנעפל גייט אראפ, ער ווייסט אויך נישט ווי אזוי, אונז ווייסט מען קוועטשט מען דא קנעפלעך און מען פליעט, ממילא לאמיר זיך דא, לאמיר זיך דא מיטפליען, ארום און ארום, רבותי לאמיר נישט, לאמיר נישט אפהאלטן דעם עולם, אבער איין ווארט, דאך דא נאך א מצוות עשה דאורייתא ממצוות, בערב תאכלו מצות. פייער! די לשון חתם סופר שרייבט אזוי, ער שרייבט מצוות עשה של אכילה משומרת בליל פסח היא יחידה שנשארה לנו מכל מצוות אכילה שבכל התורה. היינט איז נישטא פארוואס ווייל שאין לנו לא פסח לא קדשים לא תרומה ולא מעשר שני, היינט איז נישטא קיין זאך א מצוה זאל אריינגיין אינעווענדיג. איין מאל א יאר איז דא מצה, די מהרשא ברענגט אין פסחים קט"ז, די עולם זאל עס לערנען אינעווענדיג גוט, ער זאגט קלארע ווערטער אז די אכילת מצה ליל הסדר דאס איז עפעס אנדערש, דאס איז אכילת קדשי קדשים, דאס איז פונקט ווי מען ליינט מארגן, מארגן גייט מען ליינען מצות תאכל במקום קדוש, דאס איז פשוט די זעלבע זאך והנותרת ממנה יאכלו אהרן ובניו, דאס איז פונקט געשריי פון מנחה, דאס איז קדשי קדשים, זאגט דער חתם סופר, ואין לנו פסח ולא קדשים ולא תרומה ומעשר שני, רק מצוה אחת משנה לשנה. איין מצוה וואס גייט אריין אינעווענדיג, ואם גם היא לא תועילו בידינו בשלימות, הייטב בעיני השם חלילה וחלילה, כאילו גיי אן צו קאכן, עולם כדאי זאל אריינקוקן אין רב עקיבא אייגער אין מכתב י ב ווי ער פייערט דארט אין דעם בריוו פארן עולם, זאל זיך גרייטן מיט א קאך, מיט א קאך צו די כזיתים, ער שרייבט דארטן דעם עולם דארטן אין בריוו, נישט גענוג ווי דו לייגסט תפילין יעדן טאג מיט אזא מלומדה, איין מצוה איינמאל א יאר, ווער ווייסט צו זוכה זיין די קומענדיגע יאר שרייבט ער, גיי קאך אריין, איז כדאי עס אריינצוקוקן, ער הייבט דארטן רבי עקיבא אייגער אן, בליל פסח אתנהג בקדושה וביראה ולשמוח במצוה שזיכה השם אותנו בלילה הזה, מצוות עשה של קידוש, מצוות עשה של אכילת מצות, מצוות מרור ד' כוסות אמירת הלל, אך בתנאי זאגט ער להיזהר שיאכל מצה כזית מצה ברווחה ולא בצמצום, אלזא גיי מיט א שמחה זאגט ער, איז פייער דא. מארגן ביינאכט די יארצייט פון אמרי חיים. ידוע אז ער האט דאך געווען, ער איז געווען געפלאקערט אין די כזית מצה. ער יעדן יאר איז ער געווען אין מירון, ביזן לעצטן יאר. לעצטע יאר שוין נאר. איז ער געווען אין מירון. איין בקשה, חיים מאיר בן הינדא זאל האבן דעת אויף די מצה. דעת אויף די מצה. רבותי, זאל איך געבן אביסעל א שאקל, דא איז געווען די עולם, די עלטערע עולם געדענקט דעם סעבענער רב, סעבענער רב, דער האט זיך דא געדרייט ביי מהרי"ם דושינסקי, מהרי"ם דושינסקי, רבי אידעלע האט זיך געדרייט ביי אים, רב קינסטליכער האט ער געהייסן, דער סעבענער רב מיט אים געווען א מורא'דיגע מעשה, ער אליין שרייבט די מעשה אין באר צבי, ער שרייבט עס א בריוו צום פעסטער רב, רבי ישראל וועלץ, באלד וועט איר הערן פארוואס ער האט אים געשריבן דעם בריוו. ער איז געווען אין סעבען, געוואוינט אין סעבען, און אנהויב ניסן, לא עלינו ולא עליכם האט ער געהאלט בויך-ווייטאג. ער איז אריינגעפארן אין קלויזענבורג דארטן געווען די שפיטאל, האט אים בודק געווען, האט אים געזאגט רב קינסטליכער, שנעלע אפעראציע, טפו, דארטן געטראפן א חורבן דארטן לא עלינו, און מען דארף א שווערע אפעראציע, און ער האט שרייבט אים דארטן אין בריוו צו רבי ישראל וועלץ אויכעט, אז ער האט פארשטאנען נאך אזא אפעראציע וועט ער ליל הסדר נישט קענען זיין אין שטוב, ס'איז געווען אנהויב ניסן, בטחתי בשם שלא אעבור על בל תאחר, מען האט געזאגט טאקע בשום אופן נישט, נאר נאך סדר, נאר נאך סדר. האט אים דער דאקטער באפרייט מיט א שארפן אזהרה אז דו נעמסט נישט אריין אין מויל נאר חלב, ביצים מיט תפוזים. גארנישט ווייל די מצב דארטן איז מאיים, גארנישט, לא חמץ ולא מצה, גארנישט. איז מען איינגעפארן, געפאלגט אלץ וואס די דאקטער האט געזאגט, צו קומען ליל הסדר, געפירט א סדר מיט א התרוממות, א התעלות, ער האט צוגעגעבן די כזיתים מצה, לא יכולתי להתאפק, הייליגער כזיתים, ער האט עס גענומען און געגעסן, אזוי ווי די דאקטער האט געזאגט חלב, איז שווער געווען, אבער מ'איז געקומען א טונקען חלב, גוט אזוי, בקיצור, ער האט געגעסן די כזיתים, ער שרייבט אים דארטן אזוי, אין צווייטן נאכט, ס'איז געווען חוץ לארץ, צווייטן נאכט נאך די כזיתים, סרו הכאבים לגמרי, אז די כאבים זיך שוין. שבת נאכמיטאג איז ער ארויפגעגאנגען דארטן אין סעווען אין גרויסן שול, ער האט געזאגט אפאר ווערטער א דרשה, שפעטער האט ער געזאגט פארן עולם אז ער מוז זיך געזעגענען מיטן עולם, ער דארף אריבערגיין א שווערע אפעראציע, דאקטוירים רעדן ארום, מען ווייסט נישט, ער ווייסט נישט אויב נאך קענען צוריק קומען. מיר האט געזאגט אין נתניה ביי עפעס א דרשה, איינער האט געהייסן רבי דליה סאלאמאן, גאר א עלטערע איד, האט ער געזאגט ער געדענקט די דרשה וואס ער האט געדרשנט שבת אין סעווען, ער האט זיך געזעגנט מיטן עולם, ער זאגט די ווענט האבן דארטן געוויינט, ווייל פלוצלינג דער עולם כאפט א העלם, האט נישט געוואוסט פון גארנישט, ער געזעגנט זיך פלוצלינג, א געזונטער מענטש געזעגנט זיך פונעם עולם, ער ווייסט ער קומט צוריק. בקיצור, זונטאג איז ער אריינגעגאנגען אין שפיטאל אין קלויזענבורג, חול המועד, און מ'האט געמאכט די צילומים נאכאמאל אויף די אפעראציע, און דער דאקטער פרעגט אים, רב קינצליכער, ביי וואסערע דאקטער ביסטו געווען? אין ערגעץ נישט געווען. ווער האט מטפל געווען? מיכל דאסוס. ס'איז גארנישט געווען. גארנישט געווען. גארנישט. ער שרייבט אים דארטן צום פעסטער רב, שרייבט אים דארטן, נא למסור, רבי ישראל וועלץ, ער האט געהאט פשוט א זון אין פעסט. דער סעבענער רב שרייבט אים נא למסור תוכן המכתב לבני שיחיה, שידע גם הוא להודות ולהלל לשמו יתברך על כל החסד אשר גמלני, ויברך ברכת שעשה ניסים לאבותינו. ס'איז נישט שיינע נאכט, זיי מאכן אינמיטן יאר שעשה ניסים לאבותינו. איר פארשטייט די מעשה? מיכלא דאסוותא און מיכלא דמהימנותא אויך גיי אריין ביסל מיט אמונה אין די הייליגע נאכט, פארשטיי וואס די כזית מצה איז, פארשטיי, הייב אן צו קאכן און פלאקערן, הייב אן צו קאכן. זאגט אידן וואס האבן געזען דעם אמרי חיים עסן, ער האט דאך א גאנצע ווינטער גערעדט אלע תורות איז דאך געווען אויף דעם אויפן מצה, די גאנצע, זיי זאגן אבער וויאזוי ער האט אויסגעקוקט ווען ער האט געגעסן די כזיתים, מען קען נישט שילדערן, געוויינט און רויט, ווי ער האט געגעסן די כזיתים. זאגן אז דער בית אברהם האט געגעסן די כזיתים, האט אים זיין רעבעצין געשריגן, דו עסט דאך ווי א פרעסער. האט ער געזאגט, איך ווייס ווי דו ווילסט, א גאנץ יאר ס'אדזשעט מיר, ס'אדזשעט מיר, איך קען נישט עסן, ס'אדזשעט מיר, שרייסטו מיר עס, עס. איינמאל איך פיל א טעם אין עסן הויבסטו מיר פרעסן? האט זי אים געזאגט אבער דו עסט דאך ווי א בעל תאווה'ניק. האט ער געזאגט יא, איינער וואס איז מוותר אויף אלע תאוות האט א גרויסן תאווה צו די כזית מצה. מיר האט געזאגט ער גייט און די בעל המעשה, א אייניקל פון נתיבות שלום, ער איז געזעצן אמאל און געגעסן, איך ווייס נישט די עולם דא ווייסט וואס דאס איז, א פיתה פאלאפעל, די רינדעכיגע די געלע, און ער איז געזעצן און געגעסן, און ער האט עס געגעסן מיט אזא עמקות, בעיון, מען רופט עס מיט א התלהבות, געקאכט, און האט נישט געפילט פלוצלינג ער גיבט א מאך אויף די אויגן אזוי מיטן התלהבות, ער זעט די נתיבות שלום שטייט אים קעגן איבער, און די נתיבות שלום האט אים געזאגט, דו ווייסט וואס דו דערמאנסט מיר? פונקט אזוי האט אויסגעקוקט די בית אברהם ביי די כזיתים. ער האט שוין מער נישט אנגערירט קיין פאלאפעל. ער האט מיר עס גראדע דערציילט אין דעם בנין דא אונטן. ער האט מיר עס דערציילט. ער זאגט אז ער האט שוין אנגערירט, ס'איז סתם א לימוד וויאזוי מ'מאכט והגדת לבנך, אבער על כל פנים, איר פארשטייט, וויסן, אוי אוי אוי, אין די רוקח שטייט א מורא'דיגע לשון, די רוקח, א לשון פון א ראשון, עס שטייט מצות יאכל את שבעת הימים, וואס איז הימים? זאגט ער ללמדני שנעשה שיתוף בשבעת ימי הבנין. דאס מיינט א רוקח, ווען דו עסט די כזית. אוי האמער השגות ווי דא ווערט. איר ווייסט אין ראשונים און פוסקים. תוס' ברענגט א ירושלמי האוכל מצה בערב הפסח כאילו בא על ארוסתו בבית חמיו. א קשיא האט עס. אוכל מצה בערב הפסח כאילו בא על ארוסתו בבית חמיו. אין ראשונים שוין א מהריל אז די נאכט איז דא שבע ברכות. ס'איז א נסיון דעמאלטס צו הקדוש ברוך הוא מיט כנסת ישראל. וואס איז שבע ברכות? און דער לבוש רעכנט אויס וואס איז א ברכות, דריי ברכות אין קידוש, שפעטער, נו, כרפס בורא פרי האדמה, די פיפטע ברכה אשר גאלנו, די זעקסטע ברכה בורא פרי הגפן די צווייטע כוס, און די ברכה אחריתא איז על אכילת מצה. און נאכדעם ווערט די נסיון די אכילת מצה, די אכילת מצה, אוכל מצה בערב פסח, כאילו לא עושה כלה בלא ברכה, טאר מען נישט. ברענג עס דאך פארשטייט וואס ס'ווערט אין ווי זאגן א זאגן אז דער בארדיטשובער רב האט השגות אין די ווערטער יא ער האט גענומען די כזיתים און האט געשריגן רבונו של עולם אדער איך אין דיר אריין אדער דו אין מיר אריין ער האט אזוי געגעסן דעם כזית אונז ווייסן וואס אכילת קדשי קדשים ס'גייט אריין אין אונז אוי א מיכלא דאסוותא. ישמח ישראל ברענגט אז חכמי הרופאים ווייסן אויכעט אז דאס איז א רפואה להראש, אז די כזיתים די מצה הגזירה, רק הם מתנבאים ואינם יודעים מה מתנבאים, זאגט ווייל ס'מאכט א אויבערהאל פון קאפ, וואס מען דארף דארטן רייניגן ארום און ארום, זאגט הרב מענדעלע רימענובער זאגט ס'נעמט ארויס די אלע תאוות אז מ'איז זוכה, מ'גייט אריין מיט א אמונה, פשוט געמאכט פון רב קונצליכער בגוף, זאל עס מאכן ביי אלעמען בנפש, ארום און ארום, און אלע גופן זאל עס אויסהיילן, געזונטערהייט. אלע גופות זאל זיין געזונטערהייט, בגוף ובנפש. א אינטערעסאנטע לשון פון של"ה הקדוש, מוז איך דא פארליינען ביז די וואך, וואס איז אין של"ה הקדוש אין מסכת פסחים מצה עשירה דרוש שלישי, הערט א לשון. זייער אינטערעסאנט, די עולם ווייסט דא א משנה אין כתובות וואס די אישה וואס א פרוי דארף טון פאר איר מאן. וואס איז מחויב צו טון, דאס און דאס, דאס דארף מען. איינע פון די זאכן וואס זי דארף טון פארן מאן, שטייט אין משנה מניקה את בנה, דארף גיבן צו עסן, מניקה את בנה. הערט א לשון, זאגט דער של"ה הקדוש אזוי, אונז זעמיר דאך אויך, דער רבונו של עולם איז דאך בעלה פון כנסת ישראל, און וואס איז ביי אונז מניקה את בנה? וואס טוען אונז מניקה את בנה? זאגט דער של"ה הקדוש די לשון, מניקה את בנה, עושה כן קודם הסדר, גיט זי צו עסן פארן קינד, כדי שיישן, ער זאל גוט שלאפן, ויעור, די בעיבי זאל זיין אויף אחר כך בסדר, כי המצוה אף קטני קטנים שיעורו בכל האפשר, וויפיל זיי קענען זאלן זיי זיין אויף אפילו קטני קטנים. דאס איז מניקה את בנה וואס כנסת ישראל מאכט פארן אייבערשטן, ערב יום טוב מען גיט זיי צו עסן, צו שלאפן, מניקה את בנה, זאל גוט שלאפן, זאל קענען זיין אויף ביים סדר, כי המצוה אף קטני קטנים שיעורו בכל האפשר. מענטשן זאגן אסאך מאל אויב די בעיביס דארטן זיי שרייען און וויינען, די גרויסע מאן איז דאך א הימל מענטש, ער ווערט דאך צומישט, צומיש זיך נישט, של"ה הקדוש זאגט זיי זאלן אויך זיין דארטן. ווייסט וועמענס געוויין גייט ערשט ארויף, צו די בעיבי צו, פארשטייט, האלט מיט, פארקערט, האלט מיט צוזאמען מיטן תפילת הילד, און די אייבערשטער זאל קיינער נישט צומישן, ארום און ארום. דער ערב יום טוב אליין, דער רבי עקיבא אייגער דארטן אין בריוו, שרייבט די עולם זאל וויסן, אין דעם זעלבן בריוו וואס איך האב פריער אנגעליינט וועגן כזית מצה, שרייבט ער גם צריך להזכיר ענין. ערב פסח, כי בזמן שישראל שרויים על אדמתם היה לנו יום טוב בשמחה, ערב פסח אליין איז יום טוב, היה לנו יום טוב בשמחה, שחיטת פסח, קריאת הלל, וכעת בעוונותינו צריכים על כל פנים לעשות זכר לזה ולנהוג בקדושת היום, לאז אפ אלע שטותים ערב יום טוב, זאגט דער רבי עקיבא אייגער, לנהוג בקדושת היום להיות ירא וחרד ועוסק במצוות כל היום בביעור חמץ ביטול חמץ, תיקון והכנת הסדר, גרייט צו די בארשט, גרייט צו די כרפס, די מרור, זיי פארנומען מיט דעם, זאגט ער, ס'איז א הייליגע, ס'איז א הייליגע טאג, עס איז געווען יום טוב ושמחה. ווייטער געדענקען רבותי די הבטחה פון רבי שמשון אסטראפאלער אויף תשפ ו, ער זאגט דאך צו אויף דעם אזעלכע גרויסע זאכן וואס איז עוסק אין דעם בריוו, וויפיל אידן דארפן דאס היינט צו האבן, ער שרייבט דארטן ווער ס'וועט לערנען דעם בריוו איינמאל א יאר און במיוחד בערבי פסחים מובטח לו מובטח שהוא ניצול כל אותה השנה מכל מכשול ומיתה משונה ושום אונס ואל ימשלו בו אויביו וכל שונאיו יפלו תחתיו ובכל אשר יפנה יצליח וישכיל. לשון רבי שמשון אסטראפאלער, זיין הבטחות תשפ ו דארף מען גרויס די שמירה אזעלכע שמירות. דער ערלויער רב דערציילט, ער געדענקט ביים קריג די אלע וואס האבן געלערנט דעם בריוו זענען געראטעוועט געווארן. ער דערציילט וואס איז געווען מיט אים, אז געווען חודש אלול איז געווען כפסע בינו לבין השם ישמרינו, עס איז געווען די סכנה, ער האט זיך דערמאנט ער האט נישט געלערנט די בריוו, איז ער געלאפן שנעל כאפן א הגדה און לערנען די בריוו, ער איז געראטעוועט געווארן. ער דערציילט נאך א זאך אבער זיין זיידע די התעוררות תשובה איז אלט געווען 94 יאר פארן קריג האט נישט געהאט קיין זיך 94 יאר 94 יאר געווען דעמאלטס א גרויסע אריכות ימים און מען האט געוויסט האט יעדן יאר געלערנט די לעצטע יאר יעצט פון לעצטן יאר אלע אלע לערנען צו לאנגע יארן געזונטערהייט, ווי זענט דאס א שמירה, ווי זאגט די שפת אמת, ליל שימורים, זאגט ער שמליל פסח נשארו שמירה על כל ימי השנה, דערפאר הייסט עס שימורים, ווייל מען נעמט אין דעם א שמירה אויף א גאנץ יאר, כמו שהיו אז שימורים לדורות, כמו כן בכל שנה נשארו שמירה מלילה זו לכל ימי השנה, פון דעם נאכט נעמט מען א שמירה אויף א גאנץ יאר, שימורים, שמירה אויף א גאנץ יאר נעמט מען אויף א גאנץ פון דעם הייליגן נאכט נעמט שמירה אויף א גאנץ יאר. ברענגט די עטרת תשועה די דזשיקובער האט ערב יום טוב פארברענגט די חמץ האט געזאגט וואס? תפילה פון רבי ר' מיילעך. זאג נעם תפילה פון רבי ר' מיילעך. סיגא בוישי יוסף פארברענען. זאגט נאר ביים בעלזער רב זכרונו לברכה האט דאך נישט געזען א גאנץ יאר קיין טרערן ביי אים. נאר ביי שריפת חמץ. איך ווייס וואס ער האט פארברענט. אבער ער זאגט נאך ביים רבי ר' אהרן טשערנאבלער איז געווען דעמאלטס עפעס א שווערע גזירה, א שווערע גזירה, און מען האט געוואוסט צו מבטל זיין די גזירה האט מען געמוזט געלט, פון שלטון איז געווען א שווערע גזירה, ר' אהרן טשערנאבלער האט זיך געדרייט גרויסע גבירים, מען האט געשיקט צו ר' אהרן טשערנאבלער זאגן מען מוז דא געלט, ער זאל רעדן מיט זיינע חברה, ער האט זיך בכלל נישט וויסענדיג געמאכט, ווען ער מאכט זיך בכלל נישט וויסענדיג איז מען געלאפן צו זיין ברודער רבי ר' איציקל סקווערער, האט אים געבעטן רבי איציקל סקווערער זאל רעדן מיט ר' אהרן טשערנאבלער, דעם ברודער האט רבי איציקל סקווערער האט גערעדט מיט אים, האט זיך אויך נישט וויסענדיג געמאכט. מיר זאגן ס'איז געווען ערב פסח האט גענומען דעם שיסל אריינווארפן אין שריפת חמץ, האט ער זיך אנגערופן רבי ר' אהרן טשערנאבלער, זיי מיינען דארטן אז אז מיט געלט איז מען מבטל גזירות, דא פארברענט מען אלע גזירות, האט ער נאכדעם געזאגט די לשון וואס מען גייט זאגן ביי די יוצרות דעם שבת, ולמה אכילת חמץ לשש שעות, זכר לחיפזון שכינה ולהעביר גזירות רעות, און געגעבן א ווארף אריין, איז געווארן שפעטער ווען ער האט פארברענט דעם צו די שר געשטארבן. אז דא פארברענט מען אלע גזירות. דאכט זיך בעלזער רב האט געהייסן נאך ר' אהרן טשערנאבלער. ארום און ארום. יא, זאגט די תפילה פון רבי אלימלך, נאר גענוג אויך נאר מבטל זיין אלצדינג. יא, דערציילט רבי אידעלע דזשיקובער אז ער איז געווען ביים חזון איש ביי בדיקת חמץ, פלעגט גיין דארטן צו די חזון איש. האט ער געזאגט, ער האט אמאל געבעטן, געפרעגט דעם חזון איש, האט זיך גענומען דארטן אסאך צייט בדיקת חמץ, האט ער געפרעגט דעם חזון איש, אויב דער חמץ געדויערט אזוי אזויפיל צייט, וואס טוט מען מיט דעם חמץ דא, מיט די אמת'ע חמץ? דער חזון איש, דער רבונו של עולם איז נישט אזא גרויסע מחמיר, מדאורייתא בביטול בעלמא סגי. מאך אים נישט אזוי, בביטול בעלמא סגי, ארבעט עס בסדר. יא, דער אייבערשטער זאל העלפן. ר' מעכל יודא לעפקאוויטש איז אמאל געווען מכירת חמץ ביי הרב וואזנער. די מכירת י ג האבן זיי דא געמאכט, מכירת י ג. ער האט זיך אויפגעהויבן און געזאגט פאר הרב וואזנער, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מארגן זיין השראת השכינה, מארגן ביינאכט און סעם. הרב וואזנער האט געזאגט השראת השכינה וועט זיין. שטייט אין זוהר הקדוש רבונו של עולם קומט אריין קומט ער אריין. אונז דארף מען בעטן ער זאל בלייבן. ער זאל בלייבן. זאל בלייבן די סדר פון ניסן פאר גאנץ יאר, זאל בלייבן שימורים, כל בני ישראל לדורותם פאר גאנץ יאר. איין האלבע ווארט נאך ס'קומט א שבת הגדול, די אלע ווייסן דעם לבוש אין ת"ל, ס'הייסט שבת הגדול ווען הנה אנכי בא שולח לכם גייט מען זאגן די הפטורה לפני בוא יום השם. הגדול, דער לבוש זאגט הקדמה לגאולה, דער שבת, הקדמה לגאולה. אין אפטער רב שטייט אז אונז ווייסן מיט די זוהר הקדוש אז כל שיתא יומין מנין מתברכין פון שבת, פון ווי האבן אלע שבתים שפע? שבת הגדול. שבת הגדול. שבת הגדול, בית אברהם ברענגט פון יסוד העבודה וואס הייסט שבת הגדול, זאגט ער אז ס'איז געווען, די יסוד העבודה זאגט, למען שמך השם לא סלחת לעווני כי רב הוא, וואס איז כי רב הוא ווייל ס'איז אסאך עבירות? ניין. דערציילט אז ס'איז געווען א מלך וואס האט געמאכט א סעודה, יד המלך, אוי, כיד המלך אין עניות במקום עשירות, אוי, ס'איז געבליבן, ס'איז געבליבן אסאך א ים, ס'איז דאך נישט קיין כבוד המלך שיריים פון מלך סעודה ווארפן אין garbage, אין מיסט קאסטן, האט מען עס צוטיילט פאר די גאנצע מדינה, נאכן צוטיילן פאר אלעמען איז ווייטער געבליבן, ס'איז דאך נישט קיין כבוד סעודה פון מלך לייגן אין garbage, האט מען עס געגעבן פאר די פושעים אין בית האסירים. אין בית האסירים פאר די גרעסטע פושעים פארוואס אז ס'איז נישט קיין כבוד די סעודה פון מלך זאל גיין אין garbage טייטש יסוד העבודה למען שמך השם וסלחת לעווני מוזט מיר מוחל זיין די עוונות פארוואס ווייל כי רב הוא ווייל דיין חסד איז דאך אזוי גרויס ס'איז דאך נישט קיין כבוד די חסד זאל גיין דערפאר ביסטו מוחל זיין מיינע עוונות פונקט ווי מ'האט געגעבן דארט אין garbage ווי די בית אברהם ברענגט עס זאגט די בית אברהם דאס איז שבת הגדול. שבת הגדול אז ס'קומט דאך אזעלכע גרויסע ניסים, אזא שפע, איז כדאי זאל חלילה נישט גיין גייט די אייבערשטער נעמען פאר אלע פושעים, אלעמען ניסים, אלעמען, אלעמען ניסים, אזא שבת הגדול, פאר עס איז גדול, גרויסע ניסים איז אלעמען אלעמען כולל, ווייסט דאך אז דער טור ברענגט דאך דער מדרש איז דאך געווען פונקט ווי א יאר, דער טור ברענגט דאך אין ת"ל דער מדרש, ס'איז געווען פונקט ווי די יאר, יום חמישי ליל חמישי געווען יציאת מצרים. שבת הגדול איז געווען י' ניסן, וועגן דעם איז דאך שבת הגדול, ווייל בעשור לחודש הזה ויקחו להם איש אל בית אבות אל הבית. דער טור ברענגט דארטן ולקחו להם, אלע האבן גענומען, לקחו להם שה לפסחו, וקשרו אותו בכרעי מטתו, ושאלו המצרים למה זה לכם, והשיבו לשחטו לשם פסח במצוות השם עלינו והשיניהם כאות, די מצרים קריצן מיט די ציינער על ששחטו את אלהיהם ולא היו רשאים לומר להם דבר, על שם אותו הנס קורין אותו שבת הגדול, אזוי זאגט דער טור. ווי די חידושי הרי"ם, צוויי מאל שטייט בעשור, שבת הגדול, און נאכאמאל ווען? יום כיפור. זעלבע זאך. זאגט ער וואס הייסט די זעלבע זאך? אלע געדענקען די גמרא, וויאזוי רופט די גמרא יום כיפור? ראש השנה מסכת ראש השנה, יומא רבה במערבא, יומא רבה. דאס הייסט אויך שבת הגדול. זאגט ער עשור לחודש הזה, כמו עשור ליום הכיפורים זאגט ער, שמטהר ומעמיד החזרה ביושר, וכן נקרא יום הכיפורים יומא רבה, וכן נקרא שבת הגדול, כי מזכך את מקדשת נשמת ישראל. זאל אייבישטער העלפן, איינער האט געזאגט א גוט ווארט, זאגט חסל סידור פסח אויך שבועות זאגסטו נישט חסל סידור שבועות, סוכות זאגסטו אויך חסל סידור סוכות, פארוואס זאגסטו נאר פסח? זאגט א גאנצע סדר ביסטו פארנומען מיט זכר למקדש, זכר למקדש, נאך זכר למקדש, שרייט דעם אייבערשטן חסל סידור, יעצט וויל מען שוין בית המקדש. א זכר און מיר האפן נאך דיו פתאום יבא להיכל ונזכה לאכול מן הזבחים ומן הפסחים אשר יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון.